Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah, agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gurée geutanyoe, abu beserta keluarga yang sangat-sangat geutanyoe muliakan. Kemudian, yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meuah Bapak. Hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Bapak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, kemudian juga kepada ketua pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Kemudian seterusnya, yaitu kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga hadir teungoh-teungoh geutanyoe, yaitu wakil kita di DPR yang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Adinda Teungku MC yang ka geuhôi ulôn tuan tuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah tiep-tiep akan ulôn tuan sampaikan ubena ilmu yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan. Awet lost control ucapan lôn tuan. Gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe. Tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Mungkin bertatap muka secara langsung lôn deungon masyarakat Gampông Siron, ini kali yang pertama. Boleh jadi kadang ibu bapak pertemuan tanyoe malam nyoe, nyoe yang terakhir. Walau demikian, kadang na sebahagian daripada abang, adik, kakak lôn tuan ban bandum, meukalon-kalon lôn lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na awak nyoe kalon-kalon bak YouTube nyang ipeuék-peuék lé ureuëng nyoe. Anyoe ibu bapak aléh teuulang lom. Anggap mantong nyoe teuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang, kakak nyang ka hadir keunoe. Nyang keulhée, anyoe malam nyoe tanyoe kakak ibu abang lôn tuan ban bandum, dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Meuhan jeuet tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet. Meunan. Jadi nyoe dakwah malam nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. 16 tahun ibu bapak tunyok tamong 17 thon. Lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, biasa lôn pakai bahasa Barsela, yaitu Barat Selatan. Nyan. Jadi kalau na teuk istilah nyang lôn tuan sampaikan inoe, nyang mungkin ibu bapak kureueng muphom, kureueng mengerti, meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak ya, paksa-paksa ju beumuphom boh. Hana muphom Teungku, paksa beumuphom. Ka lheueh kamoe paksa Teungku han item muphom kiban, jak woe ju. Ha, ata hana manfaat cit tadeungoe dakwah meunyoe hana muphom. Nan. Dah yo nyoe ka tamulai yo. Nyoe ulang kaji biu ilée. Sebahagian daripada tanda bahwa geutanyoe nyoe sayang dan teuingat keu Rasulullah, ibu bapak lôn tuan ban bandum, yaitu deungon tapeugét khanuri maulid. Maulud peue maulid? Maulud peue maulid? Na nyang peugah maulud, na nyang peugah maulid. Toh nyang beutôi Teungku? Bandua beutôi. Maulud nyan cit, maulid pih oh cit. Geuh nyan. Nyang hana beutôi toh, toh Teungku, nyang hana beutôi tagabong dua-dua, mauliud. Nyan nyang han jeuet. Saboh-saboh jeuet. Maulid, maulud sama. Tujuan tanyoe itu untuk memeriahkan hari kelahiran baginda, sebahagian daripada tanda tanyoe sayang dan teuingat keu Rasulullah. Nyoe ibu bapak tapeugét acara khanuri maulud atau maulid. Nah, ya. Sebenarnya banyak cara lain yang di mana untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat keu Rasulullah. Boleh dengan mengikuti ajaran Nabi Muhammad, boleh dengan banyak bersalawat kepada beliau, dan boleh juga dengan tapeurayeuk uroe kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab meunoe kak abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dub aneuk tanyoe mantong na sebahagian tanyoe tapeugét ulang tahun. Kon biasa keu nyan? Aneuk tanyoe kakak, sebahagian daripada masyarakat tanyoe, ketika trok masa umu bak tanggal aneuk tanyoe lahé, tapeugét ulang tahun. Tabloe kué bolu meudua boh, kemudian tabloe bu bungkôh eunteuk meupadit boh, taundang ngon-ngon daripada aneuk tanyoe, kemudian tajok makanan biôk-biôk sapo, tajok bu bungkôh eunteuk bu kotak saboh-saboh sapo. Dub aneuk tanyoe tapeugét uroe keulahirannya, tapeurayeuk uroe keulahirannya. Nyan aneuk tanyoe kakak gohlom teuntée jeuet keu aneuk tanyoe. Gohlom teuntée. Kadang cit keu pancuri tujoh jeuet singoh. Tapi tapeugét ulang tahun, kon hana tu'oh tanyoe nyan. Jeuet ukeue hana tu'oh tanyoe. Apalagi nyoe seorang Rasulullah yang telah memang pasti berjasa dalam keselamatan geutanyoe umat. Perjuangan Nabi untuk menyelamatkan tanyoe umat nyoe kakak abang bukan semudah membalik telapak tangan, tidak. Nyawa yang mereka korbankan para sahabat Nabi juga demikian. Darah ilée. Ujian tanyoe kakak abang tuan ban bandum, terutama nyoe adék-adék lôn nyang teungku-teungku deh. Nyoe tanyoe nyang na-na majlis taklim, tanyoe nyang na-na pengajian, tanyoe nyang taajak umat untuk berbuat kepada kebaikan. Ujian tanyoe adék tidak sebanding dengan apa yang dirasakan oleh Nabi dan sahabat Nabi sebelumnya. Nyawöng jeuet keu tarohan. Kalaulah seandainya abang lôn tuan ban bandum, adék, kakak, ibu, minta maaf ya, lakée meu'ah, lakée meu'ah ya. Kalau keu seandai jih teungku jinoe jak peumateri majlis taklim nyawa taruhannya, yakin lôn han ibijak lé inong jih. Han geubijak lé inong. Nyoe maih nyoe lôn keuneuk jak majlis taklim u gampông sidroe. Tameudoa keu lôn beuseulamat, enteuk nyang parang rayeuk-rayeuk that ipreh lôn ateueh jeumbatan. Nyang meudoa lôn beuseulamat lôn woe, meunyoe hana lé lôn woe, enteuk beurati lôn ka hana lé. Meunyoe nyoe takheun bak inong tanyoe takeuneuk jak majlis, ék ibi jak? Han! Bék jak. Tanggong jaweueb lôn agama, na tanyoe dong agama, gob laén kon agama cit. Kon lôn peumateri majlis taklim, gob laén kon jeuet cit kitab. Bah awak laén tuha-tuha nyoe jak lé, maka maté awak ai lé. Dudoe maté tanyoe. Nyoe kalau peukateun ta inong tanyoe lagée nyan, bang. Tapi para istri sahabat bangga mereka menjadi janda ditinggalkan oleh suaminya yang syahid di fi sabilillah. Maka meunyoe tapeuhaloh-haloh abang tuan ban bandum ya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, perjuangan kita seorang umat Nabi untuk mengajak itu tak sebanding ujiannya dengan apa yang dialami oleh Nabi dan sahabat. Nah, maka tanyoe beusaba deh. Meunyoe na teukeudi umpama jih tanyoe tapeugöt majlis taklim, hana ramé ureuëng jak, peubeuet ju bebe nyang na. Nyoe malam nyoe tatrok limong teungku, nyang limong ju. Malam singoh 20 teungku, nyang 20 peubeuet, nyang limong peubeuet, nyang 100 tapeubeuet, nyang dua pih tapeubeuet. Memang cit ka lagée nyan tanyoe. Nah, ya. Dan apabila na jamaah tanyoe nyang kira-kira ibu bapak adék hana ipatéh kheun tanyoe, bék beungéh. Nyoe na jamaah tanyoe ibu-ibu umpama jih kan, hana item sôk jilbab. Bak majlis taklim hék tapeugah sôk jilbab, sôk jilbab, sôk jilbab. Hana ipatéh, bék beungéh. Singoh meunyoe ijak majlis taklim peurunoe lom, ijak lom peurunoe lom, isuet lom peurunoe lom. Nyan dong buet tanyoe. Sebab pakon? Hana guna tanyoe beungéh karena tanyoe tak mampu memberikan hidayah. Kita cuman bisa mengajak. Hana bisa tanyoe jok hidayah. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersifat dengan sifat tabligh, menyampaikan. Sementara hidayah hana mampu Nabi untuk geubi bak umat. Kalaulah seandainya umat mampu memberikan hidayah, Nabi tanyoe mampu memberikan hidayah, meusidroe ureuëng hana geukeubah lé Nabi nyang kafir di permukaan bumoe nyoe. Sebagaimana juga syaitan iblis. Iblis pernah imeurumpok iblis nyoe ngon Nabi. Kheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, seubeutôi jih Muhammad gata ngon lôn sama. Sama-sama mengajak, sama-sama pakat. Sama-sama tapakat. Lôn cuman beda tanyoe Muhammad, lôn pakat kepada keburukan, i gata taajak kepada kebaikan. Nyan mantong beda dua tanyoe. Lôn hana mampu menyesatkan umat manusia Muhammad, sebagaimana engkau tak mampu memberikan hidayah kepada umatmu. Kalau seandainya Muhammad," ikheun lé Iblih, "kalau seandainya Muhammad, Allah geubi kuasa bak lôn untuk lôn peusesat umat, meusikan hana kutinggai umat nyang yakin keu Tuhan dalam donya. Meusikan hana kutinggai. Kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Geuh nyan. Karena Iblih nyoe ibu cuman bisa pakat. Diajak melalui bala tentaranya syaitan laknatullah alaih. Maka jih bang adék tuan ban bandum, nyoe perlu kita ketahui. Maksiat tanyoe keu Tuhan nyoe hana rayeuk that peran syaitan inan. Tak terlalu besar peran syaitan di sana. Kalau 100% maksiat, paling na inan roh saham syaitan 25%. Nyang 75% soe teungku? Memang kemauan diri pribadi kita untuk bermaksiat bak Allah Taala. Syaitan cuma dipakat, diajak. Bék lé ka seumayang, kon peulaén kah muda mantong, teuk sigoe-goe ka seumayang, sigoe-goe hana, teuk leuhô na, asa tan, meugreb na, isya tan, teuk meunyoe lagée nyan ka seumayang sama ngon paséng ka puayang-puayang Tuhan, kah muda mantong, leubeh gét singoh laju ka seumayang. Meunyoe sigoe-goe na, sigoe-goe hana, gét bék, beungéh Tuhan keu kah. Tinggai seumayang tanyoe mandum, bang. Nyan nyang ajak soe syaitan, nyang tem tinggai soe tanyoe. Memang kemauan kita untuk meninggalkan salat. Hana rayeuk peran syaitan inan. Meu'en seulot lagée nyan cit, ka teugon ju, ka teugon ju, ka teugon ju, kadang ék meunang kah, glah utang kah sigoe nyoe. Nyoe utang le that ka bak keudè, enteuk meunyoe meunang, meunyoe ka keureuja, han sép keureuja sibuleuen, gaji sibuleuen ka bayeue utang. Kah teugon nyan kadang enteuk meunyoe dua goe teugon, dua goe meunang, habéh utang kah. Teugon! Keucupuk talo. Teugon lom. Talo lom, misah lom até tanyoe. Sigoe teuk kadang bak nyang keulhèe item meunang jih. Teugon lom. Talo lom, inang ka teuk meunang. Lét ma ka geude talo tapi. Nyan singoh teugon lom. Watée ka na péng pasoe lom, teugon lom. Isah laén lom. Ka teugon ju meudua goe teuk kon peulaén hana le teuk glah ata nyang ka awai tong. Iwoe péng awai. Teugon lom tanyoe, maka lalée tanyoe, nyang pakat syaitan, nyang tem tanyoe. Kita mau, memang tuboh dan batin tanyoe nyoe bang lôn tuan ban bandum ya, cenderung kepada maksiat bak Allah Taala. Kamoe upat ju, kamoe upat ju, kamoe upat ju, biuk, biuk na le kan, teuk kon teuk ka meulakée meu'ah bak Allah Taala, ka lakée amphon bak Allah Taala. Langsung tameuupat. Memang ka galak tanyoe tameuupat. Syaitan nyoe cuman peubeudôh mantong biuk. Peubeudôh. Maka jih singoh dalam nuraka, ketika penduduk surga mandum ka tamong dalam surga, penduduk neraka semuanya masuk ke neraka. Bak watée nyoe keu ibu bapak droe ban bandum, iblis jipidato, dipidato lam nuraka watée nyan. Ceramah, pidato. Nyoe lagée nyoe pidato, tapi nyoe kon iblis. Ayo, ayo, ayo. Kepada saudara-saudara lôn nyang awak nyoe ka yakin keu ulôn, watée di donya dilée, ka tem awak nyoe peungon lôn bak teumpat nyang peunoh deungon huru-hara nyoe, ribuan terima kasih lôn ucapkan kepada kalian. Hari ini, saya tak mampu membantu kalian, karena lôn pih sama lam posisi awak nyoe keunong azeub cit. Maka tanyoe nafsi-nafsi, sama-sama tanyoe inoe, tatanggong sama-sama tanyoe inoe. Iblis lepas tangan. Inan keuh watée nyan penduduk ahli neraka melempar iblis dengan kerikil neraka. Kucupu, rom iblis, rom, rom. Watée nyan iblis ipeugah bak ahli neraka peue, "Pakon awak nyoe rom lôn? Karena kah kamoe tamong keunoe? Kon karena lôn," kheun lé iblis. "Kon karena lôn. Kah tukang pakat," kheun lé iblis, "kah tukang tem." Karena kah tukang pakat, maka karena kah ka tem. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Iblis lepas tangan nanti. Makanya kakak-kakak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, tanyoe Teungku dek tak mampu memberikan hidayah, cuman mengajak aja. Cuman tanyoe masyarakat kakak, yoh mantong na watée, sehat tuboh tanyoe, meunyoe mantong na pengajian majelis taklim, bék awak nyoe tinggai. Saboh masa singoh hana lé teungku peumateri majelis taklim. Nyoe tanyoe inoe malam Minggu na, malam Rabu na, malam peue lom? Selasa na. Termasuk abu tanyoe na tron keunoe. Padit mulia. Gurée-gurée tanyoe nyang laén nyang seumeubeuet tanyoe hadir. Beuet. Hana peulalée ngon sinetron. Hana peulalée awak nyoe duek bak binéh keudè. Ijih kon tapakek niet dong até nyoe. Nyoe lheueh meugreb nyoe kujak beuet untuk persiapan lôn u akhirat. Lheueh nyan teuk, lheueh woe beuet, kujak ho nyang galak lôn. Tanyoe aneuk muda lagée nyan cit. Itanyoe na majelis taklim agam. Tanyoe na majelis taklim aneuk muda. Hadir. Jak. Setidaknya di tuan ban bandum. Walau nyoe udeb dalam keadaan bermaksiat, watée trok tanyoe bak teumpat majelis taklim kureueng biôh. Lagée nyan. Ilôn ka lheueh kujak majelis taklim Teungku, tapi han item muphom lôn Teungku. Itanyoe wajéb jak, hana wajéb muphom. Itanyoe wajéb tuntut iéleumé, hana wajéb carông. Wajéb tuntut. Carông hana wajéb. Carông nyoe pemberian Allah. Bisa itu pemberian Allah. Tanyoe wajéb jak meurunoe. Meurunoe Fatihah, meurunoe rukon seumayang, meurunoe Fatihah, meurunoe syarat seumayang. Masalah carông nyan urusan 24. Kalau dalam keadaan menuntut, tanyoe ibadah, salah taibadah, gohlom tatuntut lam umpama jih, lam keadaan menuntut, maka Allah akan memberikan rukhsah kepada kita. Amal yang salah, geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya nyoe abang-abang, kakak, tuan ban bandum, majlis taklim hadir. Kemudian peureulée cit biet lôn sampaikan kakak. Nyoe aneuëk-aneuëk tanyoe nyang ubit-ubit kakak. Bék awak nyoe peupré jok bak dayah. Nyoe ukeue nyoe laén tanyoe di Aceh. Nyang geupeugah lé Tumin dilée, almarhum Tumin, Allahumma ghafir lahu. Mudah-mudahan beliau di sisi Allah sekarang. Yang akan terjadi bala di kemudian hari. Nyoe ujian raya akan terjadi. Nyoe ka trok jinoe. Ureuëng Aceh nyang banci keu ulama ka na. Aneuëk ureuëng Aceh nyang pupok ulama ngon ulama ka na. Bék sampai aneuëk tanyoe roh lam kawan nyan. Nyoe hanjeuet teubiet péng peurunoe keudroe. Ci tes peurunoe sidroe aneuëk tanyoe nyang meudua tes, iteun lhée uroe peuhan. Han leukang msé pintoe teusipak. Bék pike mangat tapeurunoe nyang bebe nyoe. A takheun B seuôt, aleh takheun bai. Han batée seumupéh ateueh muka dah peue. Maka ya intat bala teuma. Kon teungku, kon mama, kon teungku jinoe, teungku kon ka teupéng-péng dak, teungku payah, teungku BBO péng, BBO péng teungku. Ayah dak jinoe teungku. Hana sama lé teungku jinoe ngon teungku jameun teungku. Nyoe teungku jameun hana péng-péng geupeurunoe ju aneuëk tanyoe. Keu nyoe kakak. Kon teungku jinoe hana sama ngon teungku jameun. Tapi peucit ureuëng tuha jinoe hana sama lé ngon ureuëng tuha jameun. Nyan jih. Ureuëng tuha jameun kakak, nyoe gambaran lôn keu gambaran. Ureuëng tuha jameun watée geujak intat aneuëk bak balée, geujak intat aneuëk bak teumpat beuet, geujeungeuk, meunyoe tiréh balée bak rumoh teungku, kon bak rumoh teungku geupeugah rapat. Pat laén. Peue ayah-ayah aneuëk miet. Nyoe takalon teumpat beuet aneuëk tanyoe sang ka tiréh. Kiban, bak lôn 20 boh goe, bak lôn 15 boh goe, bak lôn 40 boh goe. Bai seuôt masa goe jih, ilôn bak lôn 50 goe, lôn teubak peubloe bubong. Seuôt ma blaih noe, lôn hana bubong, goe mantong. Ngon tunyue-tunyue. Lôn talo, lôn kué, lôn kupi, lôn rukok. Lagée nyan. Tadi ka. Watée ka duek lagée nyan ibu bapak, kon rumoh teungku mantong nyang barô bubong. Kon balée beuet mantong nyang barô bubong, umpung-umpung iték teungku barô bubong. Ha kan? Dilée lagée nyan. Dilée kalau teungku tron u blang, hana jab gaki teungku lam blang. Wali murit jak bantu. Teungku kalon dong. Watée ujong-ujong thon, watée lheueh-lheueh seumeukoh, nyan padé barô dari murit, dari wali murit, buhuk teungku ikalon. Peunoh rumoh. Kadang-kadang teungku seusak nafas. Le that. Le that. Jinoe na, na lom jinoe mah. Bék an ijok keu teungku, ata teungku icok nyoe. Na peugah lom iték teungku tacok beureukat biôk. Meunyoe model-model lagée nyoe beukamoe teungku beulagée teungku jameun, bak awai lom. Tak bisa. Makanya kakak tuan banmandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sika jameun jih meunoe-meunoe ju ilée. Makanya adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe, jak intat dek u dayah, jak intat balai pengajian, jak intat bak TPA. Oh, meunyoe teukeudi singoh jak pesantren ka le. Lôn aneuk lôn keuneuk kupeukuliah teungku. Sementara agama su tertanam di batinnya, nyan peue di Aceh dijok kuliah, u Amerika hana masalah. Pakon? Dasar agama sudah ada di batinnya. Nyoe ingat kakak tuan bandum. Nyang peuhanco agama tanyoe 20, 30 thon ukeue singoh, nyang keu aneuk-aneuk tanyoe. Dak jeuet bék roh aneuk tanyoe lam kawan nyan. Tapi nyoe cit nyan. Nyang tukang, keu payah takheun jinoe. Teuk lé peue-peue mai kheun geutanyoe. Tapi cit nyan jih. Ha kan? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jaga anak kita baik-baik. Kullukum ra'an wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Meunyoe ék seubatas di dunia, lakée tanggong jaweueb, oke, hana masalah. Tapi ketika aneuk hana tadidik kakak abang lôn tuan ban bandum, walaupun banyak amal ibadah kita, taat tanyoe bang, haji na meupeuet goe, umrah na meulapan goe, sabab tanyoe na travel. Meunyoe aneuk tanyoe singoh meusangkot hana tadidik, maka ngon-ngon tanyoe singoh meusangkot ketika sampai di hadapan Allah. Nyoe lakée meu'ah, boh lakée meu'ah, nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah lé. Singoh nyang phon-phon geuadili lé Allah Taala meulalui malaikat Allah di akhirat. Nyang phon, meunyoe lam gampông nyoe lakée meu'ah kon meumojok kon. Nyang phon geuhôi di akhirat singoh meunyoe lam gampông Pak Geuchik lé. Nyoe lakée meu'ah Pak Geuchik. Keuchik akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh adat dan istiadat yang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik. Sesuaikah adat nyan ngon syariat ataupun hana? Nyan tanggong jaweueb keuchik singoh. Ngon-ngon tuha peuet deh. Mupalét-palét inan. Masalah kanun, tuha peuet. Apakah kanun nyang tapeugét lam gampông sesuai dengan agama ataupun tidak? Nyoe tanggong jaweueb tuha peuet ideh singoh ngon-ngon anggota ideh di akhirat. Lheueh keuchik soe? Lheueh keuchik barô lheueh nyan deuk sekdes, lheueh sekdes deuk barô yub nyan. Dudoe soe? Teungku Imum. Teungku Imum roh. Teungku Imum singoh geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh huköm-huköm nyang pernah beliau terapkan selama beliau menjadi imam. Sesuaikah huköm nyoe ngon syariat ataupun hana, tanggong jaweueb tanyoe Teungku Imum singoh. Cara bagi jakeuet peugah beutôi, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Cara peukapan manyét nyang tapeurunoe bak awak nyoe, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan singoh. Cara peumanoe manyét nyang tayue bak gob tanyoe kalon-kalon tong beutôi peue hana, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan teungku-teungku. Maka pangkat dan jabatan nyoe bukan cuma di dunia yang akan kita pertanggungjawabkan, sampai di hadapan Allah nantinya. Nyoe kakak tuan ban bandum. Nyoe terutama tanyoe lé bang-bang. Nyoe tanyoe lé. Nyang agam-agam. Lheueh nyan soe lom? Ketua pemuda. Nyoe ketua pemuda beugét-gét, gaji ubeuet. Tanggong jaweueb rayeuk. Ketua pemuda akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh. Ateueh peue? Ateueh kepemimpinannya pemuda selama dia memimpin. Pernahkah dia amar ma'ruf nahi mungkar? Pernahkah watée aneuk muda ikalon teungoh maksiet itam? Pernahkah watée aneuk muda, mantong teungoh meugreb mantong bak jambo jaga na ipakat seumayang? Nyoe tanyoe singoh bang. Tanyoe tapeutanggong jaweueb singoh nyan. Sabab tanyoe ketua. Ketua pemuda? Legat. Padit thon? 15 thon. Ah, treb dak kau? Oh, lu kuton nyoe ék lom, thon ni ék lom, thon ék lom, thon ya, mangat awak ngon lôn legat. Na amar ma'ruf nahi mungkar? Gogo na. Watée awak amai seulot teukalon na teutam. Lôn teugogo geuh nyan cit, gimana tam? Nyoe kon ketua pemuda inoe, ketua pemuda pat laén. Ketua pemuda nyang hana lam donya. Koi inoe. Oh, nyoe hana bisa. Akhirnya ibu bapak nanti tanyoe bang nyang mupalét-palét di akhirat. Oh, lheueh nyan soe lom nyang geulakée tanggong jaweueb lé Allah nyang geuhôi? Meunyoe lam rumoh tangga nyang phon geuhôi singoh, yaitu kita seorang ayah. Pulan bin Pulen dari Gampông Siron, jak keu. Itanyoe ban tadeungoe nan tanyoe meutot-tot, meutat-tat tanyoe. Mak lôn ju ilée. Padit thon? 75 legat. Mayang? Na legat. Puasa? Insya Allah legat. Zikir? Gogo na legat. Seudeukah? Awai lôn jok ngon ureuëng pakat malaikat. Baik, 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 baik. Tamong dalam syurga keselamatan. Tanya. Ilikot nyan soe? Inong. Meunyoe inong mupalét, ngon-ngon tanyoe tarek balik. Baik, ék inong tanyoe ateueh nyan Pulan binti Pulen dari Siron, ék keunoe. Gap. beguni badan. Oh, keunan dup dong sigoe. Kheun malaikat, "Gasa that goe, Makcik?" "Cit ubé nyoe." Ya. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa? Nyoe na kuyu rumoh kupuasa malaikat, nyoe na kubuka droe lôn. Sebab nyang paleng mangat buka puasa inong, hana soe teupeue, ngon di ujoe kuah troi. Tanyoe meukarat buka puasa. Nyoe makcik le dak desya, hana bisa cik, na tamong syeuruga. Jadi kiban cit, makcik lam nuraka. Lakoe lôn pat? Nyang toh lakoe makcik, nyang sigohlom lôn nyoe pat? Nyang sigohlom makcik nyoe ka keudeh lam syeuruga, hana bisa malaikat. Hari ini saya menuntut keadilan. Saya tahu ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Le di donya dilée pengadilan, wahai malaikat, tapi keadilan selalu memihak kepada orang yang di atas. Tapi uroe nyoe hana ureuëng nyang di ateueh, hana ureuëng nyang di barôh, hukum Allah itu sama. Saya ingin tuntut keadilan. Keadilan peue lom? Apa keadilan? Lôn hana seumayang, hantom pernah lakoe lôn yue seumayang. Lôn hana buka, lôn buka ulée, lôn buka ulée. Ikat lôn lé lakoe lôn, ikat lôn lé lakoe lôn, tapi hantom pernah geuyue bak lôn katôb ulée. Lôn hana kupuasa lam puasa, geuteupeue lé lakoe lôn, tapi hantom pernah jitam. Lôn hana kutuoh cara seumayang, tapi suami lôn tak pernah mengajarkan saya tentang ilmu syariat. Di ketika dia mengambil aku dari ayahku, terpundak kewajiban ayah ateueh lakoe lôn, tapi kewajiban seorang suami terhadap istrinya tak pernah dia tunaikan. Oh, lagée nyan makcik. Nyan keuh tanyoe hôi lé malaikat, keuneuk tamong syeuruga. Bang, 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 nolée, nolée, nolée. Dan kalau likot. Latih nyoe peue lom, oh. Peue lom malaikat? Bék ilée, bang. Nyoe gohlom seuleusai lam buet, oh. Bang kalon lé nyoe, oh, inong bang, oh. Tak kalau meunurot tumbon ni, oh, malaikat, oh. Oh, cit tumbon. Kheun lé inong nyoe, peue, oh, cit, oh. Pakon malaikat? Meukarat dak kak bang. Sim maté. Pajak hana. Desya ban saboh tuboh. Tamong nuraka. Itanyoe taseuôt watée nyan bang. Tamong nuraka, tamong ju, peue urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe, "Hana sa bang. Uroe nyoe kalau lôn tamong nuraka bang mesti ikot sajan lôn. 70, 60 tahun kita menikah, bang, tak pernah abang tunaikan kewajiban abang, yaitu kepadaku tentang mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Uroe nyoe keuh bang takalon, pengadilan Allah nyoe adil, bang." Oh, malaikat, takheun malaikat. Preh ilée jeuet malaikat. Peue lom? Lôn ujoe nego-nego ngon inong lôn jeuet. Ya. Mak ai. Ka weueh keu lôn jeuet. Weueh kiban? Ikah ka tamong ju keudeh, lôn kujak ju keudeh. Oh, hai, hai. Hana keuteuingat kah watée di gampông dilée kumumita keu kah beungoh kujak seupôt kuwoe. Peue nyang na i gob beuna keu kah, TV gob rayeuk, TV kah pih raya. Kulkah gob dua boh pintoe kah peuet. Kemudian golden pintoe, golden tingkap i gob nyang yum 2.500.000 kah nyang yum 8 juta lôn mita. I gob ijak ngon Honda u pasai kah lôn mita moto, lôn mutang-utang, lôn mita moto, lôn peumangat udeb kah. Kah weueh keu lôn jeuet, kah weueh keu lôn jeuet. Jadi, engkeu kah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Kheun lé inong tanyoe watée nyan peue, bang? Bang, sayang nyan di donya, bang. Di akhirat mah hana sayang-sayang lé, bang. Kalau apui nuraka, apa dah sayang? Makanya kakak abang bandum-bandum beuingat awak nyoe. Betapa banyak kita lalai daripada kewajiban kita seorang suami terhadap istri, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Mungkin fasilitas tanyoe nyoe rata-rata na tajok keu inong tanyoe. Bajée tagantoe, kendaraan tamita, teumpat tinggai tajok, kemudian teumpat meugoe kadang na hana lé meubiôh. Na teumpat usaha, tapi kita lalai satu kewajiban yang membuat kita nanti terjerumus ke neraka Allah di akhirat. Toh, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe nyang agak le tanyoe. Nyoe kon ureuëng biasa mantong, kadang-kadang tanyoe-tanyoe teungku lagée nyan cit, bang. Ketika istri kita bermaksiat, kita biarkan begitu saja. Tanpa tasadari, tanyoe nyang tapeutanggung jaweueb singoh di yaumil qiyamah. Makanya, bang, bantuan ban bandum, saboh riwayat, dihila keu tanyoe lé inong tanyoe, ngon-ngon tanyoe keudeh u dalam nuraka. Maka jih, nyoe bang, Walaupun le amal ibadah tanyoe nyang tapeubuet, zikir ho mantong tajak, majlis taklim na hadir tanyoe, jamaah hantom tapeupré, kewajiban kita terhadap istri sudah terpenuhi ataupun tidak? Nyoe pulang pikir masing-masing. Pulang pikir masing-masing. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, adik-adik, dak jeuet singoh di akhirat bang bék meutamah lé desya tanyoe ngon sabab desya inong. Oh, desya inong hana tatanggong lé tanyoe, Teungku. Kon desya inong tatanggong lé tanyoe. Desya tanyoe han tadidik inong. Inong tinggai seumayang, tinggai seumayang desya bak inong. Desya tanyoe pat, hana tayue inong seumayang. Tayue seumayang, han item seumayang, hana carông diseumayang, Teungku. Hana carông diseumayang, desya ureueng inong. Desya tanyoe pat, hana tadidik inong untuk jeuet diseumayang. Lagée nyan. Maka desya nyoe aseng-aseng jih singoh. Meunyoe tinggai seumayang inong, hana tatanggong tanyoe. Meunyoe tinggai puasa inong, hana tatanggong tanyoe. Nyang tatanggong nyoe desya tanyoe karena lalai kita daripada mendidik istri untuk bisa beramal syariat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, ajarkan istri kita salat. Ajarkan istri kita berpuasa. Hana sanggup lôn, Teungku. Meunyoe hana sanggup, hai kan? Yue jak majlis taklim. Yue inong tanyoe seumayang. Seumayang ma ai. Ika ka seumayang. Mai bang, lôn laén. Laén kiban, meunyoe kah hana ka seumayang, meusangkot lôn di akhirat. Meunyoe lôn hana kuseumayang, hana meusangkot kah dan kurak kah ha. Ka seumayang. Geuh nyan. Yue seumayang. Nyan ibu-ibu meunyoe ka yue seumayang lé lakoe, hana tem seumayang, glah kamoe. Glah kamoe singoh. Maka jih kan, suami yang paling glah langkah di akhirat singoh hana laén, ialah lakoe nyang takot keu inong. Nyang glah langkah nyoe di akhirat, takeuneuk didik awai peurunoe tanyoe. Takeuneuk peurunoe, awai tanyoe peurunoe. Jok kakheun Fatihah sigoe, tanyoe keu ilée. Kon ku nak deungoe Fatihah, ka lôn kudeungoe cit Fatihah tanyoe. Nyan seulamat tanyoe di singoh bang. Insya Allah. Maka inong-inong, oh, nyang awak-awak nyoe nyang ramé lakoe awak nyoe takot keu awak nyoe, nyan kemungkinan besar suami kalian akan selamat di akhirat. Selamat. Maka bék peudiyeu lakoe takot keu tanyoe. Sebab mudah that dijaweueb lé lakoe tanyoe singoh di akhirat. Nyoe lah bang. Nyoe inong bang. Nyoe tamong nuraka bang. Bah keu tamong. Oh hana bisa bang, nyoe kewajiban bang. Malaikat, Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama lôn udeb ngon di lam donya, malaikat. Hantom pernah kurasa seunang, malaikat. Su jih hantom pernah dibarô su lôn. Iyup su lôn hana lé. Ya teuh nyan nyang keu su jih. Meunyoe gob laén lam rumoh jih malaikat watée geulanteue meusé ujeuen. Ilôn cok uroe na geulanteue malaikat. Kupeugah ai seuôt bé, kuyue tôb ulée hana item, kuyue seumeureunoe seumayang hana item. Ma-o lagée nyan macik. Ma-o lansam sampôh bang ai di gampông nyan. Oh, meunyoe lagée nyan bang, keuwajiban bang ka glah. Bang tamong lam syeuruga. Macik. Selamat kamu. Makai, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Bék peudiyeu. Nyoe meunyoe na nyang lakoe-lakoe nyoe takot keu tanyoe, woe inoe teuk ka teungeut aneuk miet peugoe lakoe tanyoe. Ayah hai. Mulai singoh beungoh bék takot lé tanyoe keu lôn boh. Apa kon? Ha, kutanggong sidroe lôn di akhirat singoh. Ilôn udeb lam donya dua ngon tanyoe, di akhirat singoh dua ngon tanyoe, cit boh lam nuraka pokok dua tanyoe. Bék yo-yo lé tanyoe keu lôn. Kon lôn maté ka ha hayut lôn kalon. Kon singoh bék neukalon lé bak mata lôn. Boh. Bék yo-yo lé keu lôn. Bék. Kadang-kadang siteungoh tanyoe inong bangga lakoe yo keu tanyoe kan? Bangga tanyoe, peugah bak ngon lom. Ikah ngon lakoe pih hana ka teujeuet. Kalon makcik, cik kah na iteubiet musu ngon makcik. Lagée nyan musu, mak bataku ju. Seungab cik kah. Na bangga tanyoe watée lakoe takot keu tanyoe. Tanpa kalian sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, surga kalian di bawah telapak kaki suami kalian. Jinoe kamoe balek. Padit ramé tanyoe jinoe bang lakoe. Nyoe meu'ah lôn peugah, kamoe asie teungku-teungku, oh. Yo tanyoe keu inong daripada keu Tuhan jinoe. Ramé yo tanyoe keu Tuhan, keu inong daripada keu Tuhan. Jeuet tamaksiet di luwa. Keupeue? Demi tapeuseunang até inong tanyoe. Dubnan. Taduek lam barô deh. Bak warong. Poh 11 gohlom tawoe. Kirém WA lé inong tanyoe. Pat jinoe. Kupi tabeue nyoe mi. Teungoh tabaca nyan. Teungoh taduek ngon-ngon. Apa oi lam barô teungoh kuduek ngon-ngon siat ka trép hana meurumpok nyoe keuneuk duek ngon-ngon siat nyoe. Wow! Tanyoe ban tabaca wow. Yakin keu awak nyoe, teutap tapeungeut ngon tanyoe. Hana yoh tanyoe keudeh. Ibang oh hana bisa bang duek trép that inoe, kon peulaén doh ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Maka hana yoh tanyoe keudeh demi tapeutimang awak nyoe. Maka hati-hati kalian. Nyoe tanyoe di donya nyoe ubek hana trép kakak. 60, 70 thon. Nyan ét na umu tanyoe 60, 70 thon. Oh, na i gampông kamoe umu 150 thon teungku panyang umu. Meunyoe ka 150 hanjeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang antik. Poto lé gob ata sagoe. Tapi kon nyan nyang peureulée jinoe. Adakah di sisa usia kalian ingin kalian bahagia di negeri yang kekal selama-lamanya di sana nanti? Meunyoe oh, peutimang lakoe nyoe beugét-gét. Teukeudi hana seulamat lakoe di akhirat, seulamat tanyoe singoh di akhirat. Meunyoe seulamat tanyoe di akhirat, tinggai tadada lakoe tanyoe. Sabab pakon? Meunyoe seulamat lakoe hana seulamat tanyoe, meusangkot lakoe. Tapi meunyoe seulamat tanyoe inong lakoe hana seulamat, bye-bye tanyoe. Mangat. Bai timang lakoe tanyoe, lakoe tanyoe ateueh céng nan jitron blah wie jak bak tanoh. Tungang sampoh i gampông. Ikheun jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, kheun lé mak bang santiang tak udép bang, bang. Anco dak i gampông bang. Piôk lé kan. Tabu-tabu, tigogo. Judi, até-até. Dan warga bang. Iya, ilikot nyan ék tanyoe inong. Wirid Yasin na tajak, keu lakoe tanyoe taat, kemudian majlis taklim kita ikut, seumayang na tapeubuet. Ah, lagée nyan ék pulan binti pulen dari siron ék keunoe meunan ta ék itron blah neun biu. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin, kheun lé malaikat. Mau tamong ke dalam surga nusraan dan keselamatan. Tamong makcik, tamong, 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 tamong makcik, tamong. Inan keu tatamong, ikheun lé lakoe tanyoe lam nuraka, "Dek, nyoe ho bang." "Ah, inan bang, bang." "Lôn keudeh bang, boh." "Ilôn ho kiban ho?" "Hom, kiba-kiba nyang gét ju inan." Angkat tanyoe. Angkat. Cuman. Cuman, nak cuman. Ginyoe, kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, musti awak nyoe preh kamoe tamong syeuruga cit. Sabab lam syeuruga hana bidadara. Nyang na bidadari. Inong. Awak nyoe inong. Awak nyoe singoh preh kamoe teubiet dari lam nuraka. 1000 tahun kah suami kita? 3000 tahun kah? Makanya abang-abang, beuweueh tanyoe keu inong tanyoe. Bék sampai treb that geupreh singoh lam syeuruga. Meusah-sah ngon bidadari, treb mantong bang mak jih. Hom keu bang geuh tungang bioi gampông deh. Treb mantong ah. Preh keu, preh keu. Maka wajéb preh. Nyan, preh, mesti preh. Walaupun awak nyoe lam syeuruga hana lakoe, kamoe preh kamoe. Tapi kalau awai kamoe tamong syeuruga awak nyoe dudoe, hana kamoe preh awak nyoe. Kamoe na bidadari. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bék deh. Meunyoe ka lheueh kamoe peurunoe hana tem awak nyoe deungoe. Begitu. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya? Majlis taklim jak. Aneuk-aneuk jaga, nyoe thon jinoe ibu bapak nyoe jameun-jameun jinoe ka laén nyoe. Hana treb lé tanyoe kiamat, hana treb lé. Dah. Talakée bak Allah Taala dak jeuet bék meurumpok tanyoe ngon dajeue. Amin. Meunyoe meurumpok tanyoe ngon dajeue, kakak yakin lôn han seulamat tanyoe dari dajeue. Meudup dari péng calék hana seulamat tanyoe dari calék dajeue peulom. Péng calék ah nyan ujian daripada Allah nyan. Péng calék nyan geuujoe lé Allah Taala untuk persiapan dajeue singoh. Meunyoe ngon péng calék ék tateun, insya Allah kadang meunyoe ngon dajeue ék tateun. Sebab watée ngon dajeue singoh nyan, watée ngon dajeue, kita lapar itu sampai 40 tahun, saboh riwayat peugah. Na 40 thon tanyoe deuk-deuk rab mareuet udeb. Ma 40 thon tanyoe ka pijuet, pajoh peue-peue meurumpok. Trok ruti. Tagadaikan iman tanyoe watée nyan, kakak. Kita gadaikan iman. Banyak yang menggadai imannya demi makanan ketika itu. Makanya, leuan. Makanya kan geuujoe lé Allah Taala ilée. Nyoe sigohlom deuk peue ék iteun dari péng calék peue han? Meunyoe han ék iteun ngon péng caleg, sunggoh idéh singoh. Han ék tateun. Nyoe ujian, nyoe bupati dua goe teuk, gubernur. Cok ju. Geuujoe lé Allah lom, nyoe gubernur thôn 2025, nyoe gubernur 2024, nyoe gubernur. Meunyoe taujoe lom awak, peue isampoe cit péng gubernur peue hana. Tanyoe soe jok rampot ju. Dub hana deuk tacok, bang. Dub hana maté tanyoe meunyoe han tacok, teutap tacok. Apalagi singoh meunyoe teukeudi tanyoe lam keuadaan deuk watée meurumpok ngon tajeue. Maka berhati-hatilah. Berhati-hatilah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, bék meurumpok tanyoe ngon tajeue singoh di ketika sampai Dajjal ke permukaan bumoe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ilôn pih kadang mungkin kon awak nyoe mantong, lôn kadang hana sanggob lôn peuteun singoh keuimanan meunyoe meurumpok ngon tajeue. Hana sanggob. Maka tameudoa-doa bak Allah, dak jeuet tameulakée bak Allah bék meurumpok tanyoe ngon beliau, ngon tajeue. Dah ya, ka tahu persoalan dasar kita tadi. Nabi Muhammad memperjuangkan agama nyoe darah ilée. Maka wajar bagi geutanyoe ibu bapak dan bandum tapeugét sigoe-goe khanuri mulod untuk mengenang bahwa Nabi Muhammad nyoe meujuang geutanyoe. Ucapan terima kasih kita kepada Rasulullah. Tabaca Maulid Nabi, tabaca Al-Barzanji, tameudike, tamé bu biôk-biôk sapo, kemudian seudeukah, seudeukah, tameuseudeukah, tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Taubahnya seperti kita membuat khanduri, khanduri. Ama, maka alangkah riskan rasanya apabila na ureuëng nyang kira-kira Maulud Nabi nyoe jeuet keu hareuem. Riskan sekali rasanya. Nyoe sama cit, ha. Tahôi syedara tanyoe pajoh khanuri tanyoe. Kon nyan. Dalam acara maulid, peugah masalah perjuangan Nabi, peugah masalah lahé Nabi. Lagée nyan. Jadi, di mana haramnya? Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, Teungku, jameun sahabat Teungku hana dilée Teungku peugét mulod. Sahabat dilée hana payah peugét mulod untuk membuktikan teuingat keu Rasulullah. Kiban cit langsong ju pribadi. Kalau sahabat dilée sayang, gobnyan tanda sayang keu Nabi, hana payah peugét khanuri. Kiban cit. Kiban cit. Darah bak Nabi, bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat, dubnan, dubnan bak geubela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kon biôk abéh péng gobnyan, yaitu untuk membuktikan rasa cinta kepada Rasulullah. Kon biôk. Le cit. Utsman juga demikian. Saidina Ali, tenaga yang beliau korbankan, tubuh beliau korbankan untuk membela Rasulullah. Ali nyan bang, nyoe biôk-biôk cerita. Dek, poh 11 dek tawoe ju. Pernah Rasulullah nyoe, kafir-kafir Quraisy itu dari beberapa suku diduek rapat keuneuk poh Nabi tanyoe. Keuneuk poh Nabi tanyoe. Hana itu'oh cara lé boikot Nabi Muhammad. Hoi Nabi Muhammad, watée nyan Muhammad, jangan kau teruskan Muhammad menyiarkan agamamu. Kalau kah peureulée inong, kamoe jok inong Muhammad. Kalau gata peureulée pangkat, akan kami berikan pangkat. Butuh perempuan berapa orang kau mau kami carikan Muhammad. Butuh harta padit nyang peureulée kamoe jok Muhammad. Bék lé Muhammad i gata tapeugah-peugah agama gata. Anco kamoe. Nabi Muhammad hana geupeuduli. Lôn hana peureulée keu harta, lôn hana peureulée keu inong nyang ramé, lôn hana peureulée keu pangkat dan jabatan. Lôn geu-utus lé Allah untuk menegakkan kalimatul ulya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lôn ingin lôn ajak awaknyoe kepada kebenaran, menyembah Sang Maha Pencipta. Hana ipatéh. Ureuëng kafé han iteujeuet poh Nabi meukeue-keue. Pakon? Nabi ureuëng meukawöm. Nabi ureuëng meukawöm. Maka rapat awaknyan watée nyan mita cara, mita solusi untuk poh Nabi. Kiban cara? Dari beberapa suku itu rapat. Watée nyan keu ibu bapak droe bandum beudôh aneuëk muda watée nyan lam kawan. Aneuëk muda. Aneuëk muda nyoe kon darahnya masih panas. Untuk tatam Muhammad menyiarkan agamanya itu mudah. Bak lôn na pendapat keu lé aneuëk muda nyan. Kiban? Poh Muhammad. Takoh takue Muhammad selesai. Bak kayée nyan nyoe takoh deun itimoh laén. Tapi uboi koh ju. Hana iteubiet lé. Seuôt lé ureuëng tuha lam kawan. Meunyoe poh cit mudah. Tapi ketika lheueh tapoh Muhammad, Muhammad ureuëng meukawöm. Dia akan menuntut kita. Meunyoe kawöm Muhammad jituntut tanyoe, jadeh payah tatinggai gampông halaman tanyoe, payah tapinah ho laén. Hana bisa barang gaho poh Muhammad. Nyoe cit. Beudôh ureuëng tuha lam kawan nyan. Memang ureuëng tuha cit peureulée lam rapat. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Cuman bak watée nyan ureuëng tuha pungo. Kon tuho, urusan maté bak jih. Lagèe nyoe ceurita keu lôn tuha nyan, bak lôn na peundapat saboh. Kiban, nyang Muhammad teutap tapoh. Cuman cara mantong beda. Bagaimana caranya? Tacok aneuk-aneuk muda nyang kuat-kuat, nyang kekar-kekar, nyang badan-badannya tinggi, besar dan teuga-teuga, dari tiap-tiap suku dua-dua droe. Dari tiap-tiap suku. Tacok padit boh suku, tacok mandum. Kemudian lheueh nyan seurang rumoh Muhammad. Peue nyang na lam rumoh Muhammad, tak ju. Tek-tek ju. Meurumpok Muhammad, Muhammad tak. Meurumpok peue, tak, tak ju, tak ju, tak ju. Di ketika keluarganya tuntut tanyoe singoh, hana bisa dituntut saboh. Payah dituntut ban bandum suku. Kalau ban bandum suku dituntut, hana bisa, han meunang singoh, yaitu keluarga Muhammad, suku Muhammad. Beutôi cit. Nyang ka beureh. Jeureunéh that pikeran abak-abak. Hantom kamoe pike lagèe nyan. Ka jeuet, usulan nyan deal ju. Oke, oke. Cok saboh keusimpulan, Muhammad bunuh, ajak, yaitu beberapa suku. Ka jeuet. Akhirnya ibu bapak cok pajan poh Muhammad. Malam lusa tapoh Muhammad. Malam lusa poh Muhammad. Trok u rumoh Muhammad, sipak pintoe, tak ju Muhammad. Jeuet nyan? Jeuet. Dan ingat, asoe rapat nyoe bèk na iteubiet u luwa. Nyoe rahasia tanyoe. Seb tanyoe nyang rapat malam nyoe mantong nyang jeuet teupeue. Awak laén han jeuet teupeue. Gèt. Deal, deal. Bubar. Ka poh 1 malam bubar. Man poh 1 malam tawoe, lakoe woe, watèe geutok pintoe ka ibeudôh peurumoh. Hana assalamualaikum, kapi, assalamualaikum. Alhamdulillah. Buka pintoe lé inong. Pane bang woe lé teulak that. Ka tanyong lé inong ka nyan. Pane bang woe? Rapat. Rapat peue? Tak teulak that leuh, ha? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai tadeungoe. Nyan dari roh nyan trok jinoe, ha. Penasarannya itu tinggi. Teutok ju lakoe lé kok rahasia peue tau? Kok rahasia? Jadi peue kah? Trok dalam baéh nyan cit lôn rapat peue noh, bang. Aku peugah bak rahasia. Bang, ureueng nyang paleng toe lam donya nyoe udeb ngon bang-bang lôn. Meunyoe ngon lôn ka mulai bang meurahasia bang, ngon soe laén bang keterbukaan bang. Kon nyoe hana jih nyoe cit rahasia. Meunyoe bang meurahasia, beuseb ngon rahasia, uet rahasia singoh beungoh, pajoh bu, buduek keudroe. Inong kon ka mengancam jui. Boh kupi keudroe, boh peudubu keudroe, pajoh rahasia. Teupeue gob. Lakoe teupaksa enteuk daripada baper bawa perasaan. Tanyoe sebab meunyoe ka beungéh inong bang ka baper tanyoe bawa perasaan, rata-rata tanyoe agam lagèe nyan. Meunyoe ka ilap inong i rumoh tatuduek bak warong. Nyan dak taduek bak warong nonton bola, hana mangat perasaan nyoe. Mata bak bola, até keudeh. Baper kita bawa perasaan. Cit ka lagèe nyan. Walaupun ipeugah, "Ilôn boh beungéh ka kah, boh peue, boh nyoe, boh jéh," peugah hana kupeuduli. Hana nyan. Bohong. Teutap meupikiran nyoe, meupeurasaan. Sebab tanyoe agama ka ayeuk peurasaan nyoe. Ah. Keuneuk lakoe rahasia, bang kheun beuhan. Hana mangat lakoe ikheun. Nyoe bak kheun-kheun bak gob, mosik bikah dong. Nyoe awak laén hana ikheun bak inong. Oh. Malam lusa kamoe rapat nyoe, malam lusa keuneuk poh Muhammad. Kenapa pula Muhammad dibunuh, bang? Dia anak baik-baik. Tak ada orang yang sakit hati kepada Muhammad. Hana hareuta gob nyang icok lé Muhammad. Hana gob nyang ipeukaru lé Muhammad. Kenapa dia harus dibunuh? Tapike halôh-halôh lagèe nyan. Cuman kon nyoe Muhammad ka meulewat that ipakat umat tanyoe, kon pakat ureueng tanyoe ka tamong bak agama Muhammad mandum. Kon iyalah bang, tapi kalau seandainya tamong agama, okelah, ajaklah dia mediasi baik-baik. Ka lheueh kamoe pakat, inong ka lheueh kamoe jok han itong, ya ada nang meutung pangkat han itong, nyan cit maté na tui. Kon nyoe bak lôn bang, asai bèk maté meunyoe bak kah, hana peukatam kah, kah maté. Nyoe rapat ramé nyoe. Kon oh keuh, peue teuma beungèh-beungèh bak lôn, nyang keuh, bèk ka peugah-peugah bak gob. Laju, inong nyoe bunoe singoh beungoh jak u pasai. Meurumpok ngon ni. Lakoe kah na jak rapat beuklam. Kon nyan phon. Rapat peue? Oh, hana jak lakoe kah? Hana. Peue rapat, Makcik? Bèk ka peugah-peugah bak gob boh. Lain apa? Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Pakon po? Lé awak dah Muhammad ka imeum agama, habéh awak tanyoe tamong lam agama Muhammad, mak makcik. Cik kah na ijak rapat beuklam. Nyang keusimpulan, mak makcik ka lheueh meucik peugah cit bak cik kah, tanyoe bèk roh-roh poh Muhammad inan. Kok rapat-rapat. Sayang tanyoe Muhammad. Nyoe bèk ka peugah-peugah bak gob. Gèt. Jih inong nyoe bunoe iwoe rumoh. Lakoe idai duek. Pakoh hana ban jak rapat beuklam bang. Peugah bak lakoe teuma. Rapat peue? Lakoe makcik jih na jak rapat beuklam. Nyoe bèk meukeum-meukeum bak gob boh. Peugah bak lakoe. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Hana roh lôn. Hana pakat lôn rapat. Hantom teubiet bak keudè, lagèe keumarom lam rumoh. Nyang keujeuet lagèe nyan, hana pakat gob. Udép hana meugaul meulimong. Ka? Beudôh lakoe jak jép kupi bak warong. Na ngon-ngon inan. Tanyong bak ngon-ngon. Ibang na pajak rapat u geulam bang. Rapat u geulam. Ka inan ju. Peue rapat? Bèk peugah-peugah bak gob, bu. Bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah-peugah bak gob. Akhé jih masa eksekusi belum sampai, berita sudah tersebar di kota Mekah. Nyan bèk uap, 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 tak peugah bak inong. Maka bak inong hana peue som rahsia, bang. Gèt tasom beutrok maté. Seulamat tanyoe. Bak inong na peue som rahsia. Tapi hana mandum inong cit. Na nyang memang inong nyoe ka tasom rahsia bak jih talakèe pulang hana pulang lé. Nyan duek mai som. Iblih lakèe hana jok. Dah nyan. Dah. Jadi kan, Nabi Muhammad, ya kan, malam rapat nyan cit ka jibitè, geubitè lé malaikat Jibril. Nabi Muhammad nyan na intel gobnyan. Intel Nabi Muhammad malaikat Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril. Malam nyoe awaknyan rapat Muhammad. Rapat peue Jibril? Mereka ingin sama-sama membunuhmu Muhammad. Uma, ya Allah. Kiban cit Jibril? Hana peue-peue Muhammad. Na lôn Muhammad, Allah memerintahkan lôn untuk jaga gata ya Rasulullah. Oh, alhamdulillah Jibril. Hana yo Nabi, pakon hana yo? Dekeng Nabi rayeuk Jibril. Meunyoe Kapolsek anco. Sabab ateueh Kapolsek enteuk kon na Polres. Di ateueh Polres na Polda. Ya kan? Meunyoe Polsek dekeng tanyoe, tunoe bak Kapolda, anco. Kau dekeng nyan? Enggak, Pak. Kamu yang jaga-jaga, siap, Pak, tidak, Pak. Nyan ka siap, Pak, siap, Pak, tidak, Pak, tanyoe hana peudadong lé nyan. Beurangkat tanyoe. Anco. Nyoe Jibril nyang jikeudekeng, Allah yang tukang yue, siapa lagi yang sanggup mencelakakan Muhammad? Tak ada. Malam itu tiba kakak ibu dan tuan ban bandum. Apakah Nabi geupakat ngon gobnyan untuk preh musoh? Han? Hana gob pakat ngon, nyoe awak nyoe sah ju parang beutajam-tajam, aneuk panah beutajam-tajam, kemudian tombak beutajam-tajam, nyoe untuk malam trok awaknyan sigohlom itak tatak jih lé. Na lagèe nyan Nabi? Tidak. Bak malam eksekusi itu terjadi, kakak abang lôn tuan ban bandum, satu riwayat dikatakan Nabi kita berada di rumah, dalam rumoh Nabi cuman tiga orang manusia yang mulia, Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Jok sumbangan ya. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Padahai rot jih jak ai. Kon peulaén rot jih, entok takot, iwoe ju jih. Tapagab rot jih. Ju jadi. Kotak bèk peuleueh dak barang gaho jih. Pasoe ju kakak ibu, pasoe ju kakak. Kon peulaén don na péng 2 ribèe, pasoe 2 ribèe, na 3 ribèe, pasoe 3 ribèe, na 5 ribèe, pasoe 5 ribèe, na 10 ribèe, pasoe 10 ribèe, na 20 ribèe, pasoe 20 ribèe gitu. Hana péng teungku, subang jeuet cit. Ha, gitu. Subang pasoe ju keunan hana peue-peue. Lôn takue jeuet cit. Subang-subang hana lé teungku, ka bèk ipeubloe lé ayah aneuk lôn kiban teungku, péng tan, subang tan. Culok-culok ngon jaroe keunan. Meukai teupeue dek gob na tajok. Untuk bèk soh that. Apa ju, apa ju, apa ju. Kalong-kalong kotak biu, untuk bèk jilbab awak rayeuk that sabab. Tuju. Ilôn teungku nyang ikhlas 2 ribèe teungku, na péng 10 ribèe, meunyoe kujok 10 ribèe hana ikhlas teungku. Toh gèt kujok 1 ribèe teungku ikhlas ngon kujok 10 ribèe hana ikhlas. Toh gèt teungku, jok 10 ribèe. Hana ikhlas bak bèk. Ma meunyoe hana ikhlas na pahala teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Jok 10 ribèe. Nyang leubeh gèt 11 ribèe jok, 1 ribèe cit ka ikhlas, 10 ribèe hana ikhlas, ka jeuet na. 11 ribèe jok ju. Ha, jok ju, jok ju. Mangat peugah. Ayo. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan kafir. Sedekah tukang jaga tanyoe. Saboh-saboh teuk napah tanyoe ketika sampai malam yurat segera sampai di kerongkongan. Teungoh lagèe nyan. Syaitan watèe nyan berkejibun untuk jak peudaya tanyoe, untuk tatinggai iman tanyoe. Bak watèe nyoe keu ibu bapak, siapa yang ada sadakahnya, maka Allah akan menjaga dia melalui sadakahnya itu sendiri. Sadakah inilah yang akan mengusir syaitan nantinya, yang menguatkan keyakinan dan mantap keimanannya untuk kembali kepada Allah dalam keadaan beriman. Geuh nyan. Ha, beutôi ju, beutôi ju. Ha, jak ju. Ma Teungku, bukan Teungku jok, Teungku. Hana trok kotak keunoe. Hana lakèe cit bèk trok. Nah, nah, pandai, pandai dia, no. Lôn lé na leumo péng, oh. Mudah-mudahan hana. Alah, na teuma jih dalam nyoe. Nyoe keuneuk rugoe cit na damé. Pak panitia, dek. Nyoe tanyoe lôn tapakat gob katan tanyoe. Gom jahanam dak buet lagèe nyoe. Lôn aku peudeuh awak nyoe kubileueng sigoe tu lagèe nyan silap maju untuk. Silap maju untuk. Ai, na panitia? Na kotak, tamong ju. Nyan lam teukatak, oh, bèk tinggai, ya. Lam teukatak mé. Nyan rayeuk-rayeuk nyoe, na. Oke, meu'ah bak keuchik. Oke, meu'ah mungkin. Ureueng pih laén kadang na 6 juta tu. Lah na kalon. Lah na kalon awak jok, hana jok na kalon. Dah, jok, jok. Dah ya? Ha, jok, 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 jok. Ha, keunoe cit, jok. Nah, jok. Habéh. Nyoe deuh that teumpat nyang lôk teubeutôi, lé teun. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk kheun-kheun bak awak. Hana peue, awak nyan pike meurabé keu. Pusing tau. Nyang lôn kalon inan bunoe kuneng mandum. Trok até. Tapi ka jeuet na. Nyan pih ka le. Ha, geuh nyan. Jak ju, jak ju. Ha, jak ju, dek. Ha, nyang lam teukatak, ha, jak ju. Meuti, nyoe teukeudi umpama jih enteuk trok kotak keunan ikalon ho laén, nyan jak ju ho laén, nyan hana badi. Bèk trép dak inan malèe gob. Nyan lam trah meuseujid tamong cit. Bak panitia bèk. Hék that panitia dari uroe bunoe. Panitia dak na bèk ju. Ka hék that. Tanyoe nyan. Ha, jak ju. Jak ju. Kotak kalon-kalon nyang ka itamong dalam boh. Dah ya. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasarnya bunoe. Toh no? Peue no? Eh, toh no? Ah, poh Nabi no. Di malam eksekusi itu terjadi, Nabi nyang na di dalam rumoh watèe nyan cuman lhèe. Abu Bakar, Ali, Nabi. Na nyang laén? Han. Awak nyoe ka karu-karu di luwa. Na nyang modern peugah, "Ka beurajih, ka beurajih, keubeuladi, keubeuladi, keubeuladi. Ikah dua kah likot moh, kah dua kah likot, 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 uleukot, uleukot, kah dua kah, nanti iplueng kok likot." Beurangkat likot. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum. Ali geutanyong lé Nabi, "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah." "Dengar kau. Dengar engkau Ali, siapa di luar?" "Mereka udah sampai ya Rasulullah." "Gèt Ali, meunoe Ali. I gata Ali taéh ateueh teumpat éh lôn, boh." Ali geuyue éh ateueh teumpat éh Nabi. Ingat kakak ibu abang, teumpat éh Nabi nyan adalah incaran pertama, tujuan utama daripada mereka untuk membunuh. Nyan keuh teumpat éh Nabi nyan. Teumpat éh nyan incaran pertama. Inan phon. Tapi Ali geuyue éh inan. Na geubantah lé Ali? Han. Padahai nyan target utama nyan. "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah, i gata éh di teumpat éh lôn Ali." "Gèt ya Rasulullah." Teumpat éh, meunyoe bak adat éh taéh bak teumpat éh Nabi, maté. Cit nyan teumpat éh nyang mita. Tapi Ali hana bantah. Hana geukheun lé Ali, "Rasa lôn ya Rasulullah, bèk lôn han, lôn muda mantong, Abu Bakar na tayue éh nan jeuet. Abu Bakar ka tuha biôk, enteuk kon dak meuninggai-meuninggai Abu Bakar, gobnyan ka trép udép, lôn enteuk trép biôk teuk gobnyan jih. Abu Bakar na tayue éh nan." Hana. Langsung ju Ali. Maka inoe keu tateupeue kakak abang droe ban bandum. Cintanya seorang sahabat kepada Nabi melebihi daripada cintanya seorang istri kepada suaminya dan suami kepada istrinya. Tanyong bak awaknyoe malam nyoe. Watèe darurat militer dilèe, cit tateupeue lakoe nyoe teungoh ilum-lum lé awaknyan. Cit kama tanyoe inan ujong tombak ai. Kheun lé lakoe tanyoe bak tanyoe, "Malam talôn awak trok jak cok lôn. Cuman lagèe nyoe kupeugah bak kah, ikah ka éh nyoe teumpat éh gantoe lôn jeuet. Mai tanyoe, lôn kuak éh ho laén, rumoh laén. Tatem éh? Tatem?" Hana meudeungoe. Nyan duek ngon lakoe. Ka éh kah bak teumpat éh lôn. Tanyoe, ilôn ku éh ho laén. Ah, keu jeumangat, maté lôn dan meukawen laén. Bak awai lom. Inoe. Hana nyan. Begitu juga kita seorang suami. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, kan? Oh, dah pasal. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Eh Ali, gét. Geu éh Ali. Pakon Ali geutem éh bak teumpat éh Nabi padahai nyan cit teumpat éh maté. Cit preh maté nan, pakon? Karena Ali yakin dalam batinnya, jinoe maté singoh maté. Jinoe maté singoh pih maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela Rasulullah dibandingkan saya mati nanti jauh dengan kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian. Seubeutôi jih rasa nyoe beuna lam baten tanyoe umat Nabi Muhammad, bang. Itanyoe hana peureulée takot keu maté. Hana lam agama tanyoe geuyue takot keu maté. Tanyoe bék takot keu maté. Peue cit nyang bék mita maté. Peue takot keu maté? Nyang maté teutap maté. Nyang bék mita maté. Nyoe ingat. Hana takot keu maté ngon mita maté beda tipis, beda tipis. Biôk sagai beda. Itanyoe aneuk muda, ikot balap. Ilôn hana takot keu maté, tabalap, tapeulumpat honda. Nyan peue hana takot keu maté? Kon, peue cit mita maté. Iji ureueng hana takot keu maté kon nyan. Beda biôk-biôk honda jih. Itanyoe tajak u lampôh. Teungoh mangat, taceumeucah-ceumeucah, itamong, iteubiet bui pungo saboh. Nyoe hana peue Allahu Akbar ju. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, bui ubit. Meunyoe Allah keuheundak bak kah nyawöng lôn, teutap maté lôn. Meunyoe teukeudi kon bak kah, teutap hana maté lôn. Nyoe keuh nyoe hamba Allah nyang hana takot maté. Nyoe dak kuduek keu kah, meunyoe kon bak kah, teutap hana maté. Nyan kon hana takot maté, bang. Nyan mita maté. Meunyoe kon bak kah nyawöng lôn han maté, ujoe duek, imu kubang beuhan bui di tanyoe. Iji kon meunan, plueng ilée. Ureueng takot maté, plueng ilée, useuha dilée. Seumeu'é. Oh lheueh seumeu'é, teu'é teuh bak trieng. Trok bak pucôk itron, ju sapeue trieng itron, ju bak trieng. Paih babah bui. Ijilek-jilek keu punggong nyoe lé bui. Jilek-jilek, jilek-jilek lé bui. Inang keuh takeuneuk ék wateuh mangke itron ju, takeuneuk atrek u likot pih hana bisa. Inang keuh takheun. Lai tuanku, kuseumeu'é ka, kuplueng pih ka, kuseumeu'é ka, tapi salah ék malam ko ya Allah. Bui toe aju-aju nyoe, nyoe bak punggong lôn bui. Nyoe nyawöng lôn bak bui, ya Allah, hana isé lé bak bui ya, meunyoe teukeudi nyawöng lôn kon bak bui, hana ya Allah ya Tuhanku. Allah akan peuseulamat ulôn deungon cara nyang Allah keuheundaki. Lakée nyan iji, nyoe ureueng hana takot maté. Geuhnyan, ka lheueh plueng. Nyoe ceurita jinoe ibu bapak, ya, nyoe ulang kaji biôk. Jinoe ada berita dari BUMKG, BUMKG, bahwa tanyoe akan mengalami gempa 9,2 skala Richter. Ingat ya. Gempa tanyoe di Indonesia termasuk Aceh 9,2. Tsunami dilée kakak ibu 7 koma sekian. Dubna tinggai aneuk ureueng Aceh. Abéh ipeutron u laôt mandum. Béh nyang na di ateueh darat meunoe ngon tsunami. Nyoe 9,2. 95% potensi tsunami akan hadir, akan datang. Nyan. Nyoe awak BUMKG geubi tée bak tanyoe lagée nyoe nyoe, keupeue? Peue na salah awak nyan ibi tée? Han. Keupeue cit dibi tée? Supaya tanyoe hati-hati. Sabab awak nyan ka geuteupeue target lagée nyan. Walaupun jadeh ngon hana jadeh. Awak nyan ka geuteupeue singoh akan meurumpok dua lempeng, keu lhée peue lempeng, pokok lempeng. Meurumpok dua lempeng nyan gumpa, lheueh gumpa singoh kon surot i laôt, kemudian itamong lam laôt i laôt, kemudian ka peunoh i laôt, iteubiet u luwa, kemudian iék wateuh, icok ureueng, ipeutamong lam laôt. Ah, lagée nyan, nyan jih. Laén peuki. Ah, kan? Awak nyan ka jiteupeue. Nyoe 2025 singoh, 2026 lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ah, sabab ngon alat awak nyan. Ibi tée bak tanyoe lagée nyan. Na salah? Han. Keupeue tujuan ibi tée? Untuk ipeuingat tanyoe. Supaya tanyoe beuingat. Kon peutakot tanyoe. Meunyoe tadeungoe beurita dari BUMKG nyan ipeutakot tanyoe takot, kon awak nyan peutakot tanyoe, memang tanyoe teumakot. Bèk tapeusalah awak nyan. Awak nyan dibi tée supaya na persiapan. Teukeudi gempa singoh, taih ubit beukana saboh. Bak binéh pintoe. Tinggai tarek nyan plueng ju. Jalan nyang agak-agak kurong-kurong lapang jinoe cah biôh. Rot na taplueng singoh. Bèk lagée keujadian awai, honda hana bisa jak. Kon lagée nyan. Kemudian nyang na gunong-gunong biôh bék bikrok that lé bak biko. Inan tameuadée singoh. Nyan. Meunyoe inong tanyoe gak-gak rayeuk badan biôh grek beukana jih saboh rumoh. Ngon tatulak nyan singoh. Soe keu meutingku jih? Lakoe 40 kilo, inong 95. Tatingkui tanyoe. Lagée ureuëng keunong bakong peuet bak ai leubeh jih. Hoyong tanyoe. Sebab rata-rata inong aneuëk ureuëng Aceh tumbon-tumbon. Cuba kadang peurati tanyoe, oh, ramé rata-rata inong tumbon, lakoe pijut-pijut. Aléh hadeup that lakoe di rumoh hom. Tapi inong-inong rata-rata tumbon rayeuk pada inong aléh pakon. Seunang até dah, ha. Seunang até, ha. Lé bu. Nyan bloe grek ju sapo-sapo. Nyang lagak i merek Arko. Nyoe kon promosi kon. Tapi rasa lôn Arko agak tahan biôh. Adak dua boh sak, lhée boh sak sumen tong ék iteun. Bloe ju grek sapo-sapo nyang barô. Peuduek abinai pintoe. Nyoe tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue grek, abang?" "Untuk kah." "Mai lôn keupeue lôn?" "Hana soe keumat tingku nyang bé badan kah." Anco tapak gaki lom kuplueng ateueh aspal. Nyoe BUMKG jeuet informasi. Itanyoe bék takot, persiapan beukana. Kon deuek takot nyan. Kadang-kadang na siteungoh nyoe pada baca informasi, "Oh mak, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông, ya Allah, nyoe lôn keuneuk tunangan, nyoe ka BMKG ka geumpa mai peugah. Nyoe hana peudam tunangan jinoe, tunangan jinoe teuk habéh meuh-meuh tong maté ji ujong." Itanyoe na reuncana buka keudè. Nyoe modal kana untuk buka keudè, keudè kana, teumpat tasewa pih kana, ban tabaca nyan, hana peutakarat dak habéh daripada mong barang, trok geumpa tandé habéh ngon tanyoe hana mampu cit. Bék lagée nyan, tanyoe beuseumangat udeb. Bék pike dak keu geumpa, ha. Rugoe pikeran tanyoe. Jadi pajan cit tapike keu geumpa Teungku, watée ka geumpa baru tapike keu geumpa. Meunyoe jinoe tapike keu geumpa, tapike, tapike, tapike ju keu geumpa, rugoe pikeran. Kiban cit, watée geumpa pike sigoe, pike rot plueng. Lagée nyan. Nah, ya. Maka jinoe nyoe walaupun geukheun lé BMKG na geumpa ukeue tsunami, potensi tsunami, bék keundo, nyang tunangan-tunangan ju. Nyang meukawen-meukawen ju. Nyang meuaneuk-meuaneuk ju. Nyang meucuco-meucuco ju. Nyan ji, nyang pula padé pula ju. Nyang pula sawét pula ju. Bék enteuk ban tapula padé pajoh lé abo, ka pajoh ju, ka pajoh ju, ka pajoh ju, kon peulaén dah dua woe teuk jaga gumpa kah-kah habéh ngon padé habéh ngon umong hana umpat teungoh. Bék putôh seumangat tanyoe. Nyang kuliah-kuliah ju, nyang S2, S2 ju. Geunyai ji. Cok S2, cok S3, cok ju. Hana peue yo gumpa. Pajan cit yo gumpa, padahai gumpa antong teungoh. Hana uga pikeran tanyoe. Lagée nyan. Cuman tanyoe nyoe kakak ibu dan bandum nyoe geupeutron bala lé Allah Taala. Nyoe bala nyoe nyang mampu menolak bala nyoe po doa. Doa. Itanyoe usaha nyoe putôh bang. Nyoe ka lheueh peugah lé awak BUMKG kon mumpok dua lempeng ai kheun ya, boh dua lempeng ai kheun. Bertemu dua lempeng itu, nanti bertemu dia akan goyang donya, kemudian ketika goyang donya nyan keu ilop u dalam, ie tamong u dalam, kemudian ka peunoh that u dalam tu imuntah lom u luwa. Lheueh imuntah u luwa hana peuimé, cok tanyoe ipeutron keudeh u yup. Nyoe teuntée nyoe. Boh dari laôt, ie boh dari gunong. Nyoe teuntée nyoe. Soe teupeue kadang gumpa nyoe kon dari laôt, dari gunong. Meunyoe dari laôt awai tanyoe bati. Meunyoe dari gunong, tinggai tapreh awak nyan inoe. Nyan dong. Habéh. Nyan keuh masalah tapeue. Nyang maté teutap maté. Hana peue yo. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai hana bisa talakée beuteulat, hana bisa talakée beuawai. Maté tak maté. Makajih meunyoe teukeudi gumpa singoh umpama jih. Gumpa. Ie, deuh takalon. Nyan bèk Allahu Akbar. Plueng. Meusunami nyoe nyan seulamat lôn tsunami nyoe lom. Oh, hana teuntée, bang. Ramé ureueng nyang seulamat dari tsunami dilée, bang, seulamat dari tsunami dilée, rubah gari meuninggai. Bak ie rayeuk seulamat. Itangen di ie rot meuninggai. Nah, ya. Jadi maté nyoe kon bak rayeuk bala nyang kon nyan. Maté nyoe ibu bapak meunyoe ka trok masa, seubab geupeugöt lé Allah Taala. Nyan dong. Maka singoh meunyoe teukeudi na umpama jih singoh, oh, tsunami, plueng, bèk peuteun. Hana peuteun. Nyoe keuh nyoe lôn. Allahu Akbar. Hana isa Allahu Akbar. Oh, teungku, meunyoe teungku-teungku tanyoe jameun, moga jeuet ureueng tuha tanyoe jameun, watèe kheun Allahu Akbar nyan isurot, igeulumbang teungku. Beda jameun ngon jinoe, bang. Gurée-gurée tanyoe jameun dilée ureuëng toe-toe ngon Tuhan beureuséh batinnya. Peue nyang geukheun nyan geuteurimong lé Allah Taala. Geudong binéh laôt, Allahu Akbar, beucah geulumbang. Itanyoe, Allahu Akbar, makin raya geulumbang di tanyoe. Mana tanya ji? Ureuëng tuha tanyoe jameun, watée geupula bijéh, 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 bijéh. Tabu bijéh na? Na tabu bijéh na? Tabu bijéh geupakée doa tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ét wa tab. Ét wa tab geutabu ju. Geutabu. Ureuëng tuha tanyoe dilée, hana ipeutoe ulat keunan. Itanyoe tabaca trok mim masad. Abéh. Gohlom tatabu cit kana ulat inan. Peue beda tabbat yada jinoe ngon gobnyan kon? Tabbat jinoe sama ngon tabbat gobnyan. Nyang beda ureuëng kheun. Agak paléh biôh. Nyan dong jih. Ureuëng tuha tanyoe jameun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Isujud rimueng bak gaki. Nyan meurumpok ngon rimueng. La haula. Tanyoe meurumpok ngon rimueng ujoe kheun. Gohlom habéh la haula, ulée tanyoe sikalang babah jih. Makanya hana peue ujoe-ujoe teungoh watée, "Ya Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tsunami makhluk, makhluk maha kecil." Oh, hana bisa. Wa'fu anna tanyoe. Lagi bancit, plueng. Wéh nyai jih. Abu-abu tanyoe hana iplueng, hana geuplueng, teungku, kiban teungku. Bék-bék peusama tanyoe ngon abu tanyoe. Itanyoe nyoe pede abang dah takot maté. Abu-abu tanyoe ka gleh até keu nyan. Gurée-gurée tanyoe ka gleh até. Mati itu dianggapnya kesempurnaan. Han sempurna udeb sidroe ureuëng nyoe, meunyoe gohlom maté. Maka kesempurnaan kehidupan seorang ulama yang dekat dengan Allah itulah kematian. Maté nyoe keuh yang dapat menyampaikan dia lebih dekat kepada Sang Ilahi Rabbi, Maha Pencipta, Sang Maha Penciptanya. Itanyoe taplueng maté. Taplueng dari maté. Geuhnyan. Dah ya? Cuman walau lagée nyan kakak ibu tuan mandum meudoa bék tuwoe, meudoa bék tuwoe, meudoa. Dak jeuet gumpa bék jadi. Usaha cit ka hai nyoe. Soe keuneuk pinah lempenga, soe keuneuk pinah lempenga, soe keuneuk usaha. Beko hai tem. Kon ubit sebab. Nyoe lempeng ka deuh takalon takeuneuk usaha pinah bék imupok, tapinah blah nyoe. Nyoe kah blah noe, nyoe blah noe, tatarék blah. Item han. Usaha nyoe terbatas kakak abang tuan bandum. Nyang hana terbatas bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Hamba Allah adalah doa. Doa yang hana terbatas. Minta kepada Allah Taala. Lakée. Cuman ingat, ingat, aturan meudoa nyang talakée beusesuai ngon keuadaan tanyoe. Bék talakée nyang hana sesuai ngon keuadaan tanyoe. Jih nyan iji. Iji peue mantong tameulakée beulagée nyan. Nyoe contoh, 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 contoh. Talakée malam nyoe tanyoe beujeuet keu presiden. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Hana mampu? Talakée malam nyoe, "Ya Allah, Tuhanku, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden." Jokowi ngon Prabowo hana cocok takheun. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Mampu. Pakon hana geupeujeuet? Sayang Tuhan keu tanyoe. Meunyoe geupeujeuet tanyoe lé Allah Taala keu presiden malam nyoe, hana treb tanyoe Jakarta, bang. 15 uroe ipasong intat lom keunoe. Kon tahap tanyoe. Kon lagée nyan? Nyoe jauh datuk tanyoe keunan jeuet keu presiden taduek ateueh kurusi nyang menteri nyoe meulapor bak tanyoe, kabid nyoe meulapor bak tanyoe, dubes nyoe meulapor bak tanyoe, kemudian nyoe pak, nyoe pak, nyoe lagée nyoe pak, utang sekian pak, kemudian ka trok tanggai di Cina sekian pak, itanyoe ka lagée nyoe ju pak, pak, pak. 15 uroe nyang pak, pak tadeungoe, pak, pak tadeungoe, ruti hai tapajoh li. Aju dan sikat krek urat saraf putôh. Pak, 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 tanyoe lam kama ka pak, pak cit tanyoe. Ibungkôh, ipasolong kotak, ikirém keunoe. Tanyoe hebat tanyoe nyoe bang karena tanyoe penonton, bukan pemain. Hebat tanyoe penonton. Seuntong bupati meusidroe hana paih bak tanyoe. Sebab tanyoe penonton. Bupati ka teusuet dalam kieng bak ipeutimang tanyoe. Soe mantong kicik hana beureh bak tanyoe. Igop, luweue han dibeusok lé bak ipeutimang. Itanyoe hebat tanyoe kon karena tanyoe penonton. Meunyoe ngon tanyoe penonton, peue awak laén? Ronaldo paak bak tanyoe. Ronaldo ak. Padahai Ronaldo lam-lam lumpo bola imeu'en. Lam-lam lumpo. Tapi trok até tapeugah, ha. Keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper. Mak, ak tampôh. Ak sampoe. Igob napah ka teusuet. Lidah ka hana tamong lé. Keu lagèe nyoe. Jokowi hana pai, Prabowo hana pai, Jokowi Gibran hana pai. Macam-macam tu gajah guda nyoe kiban nyoe. Nyan BLT sampoe laju. Lah kiban. Cuba tahu. Soe pimpinan-pimpinan tanyoe meusidroe hana beureh. Ija kalon. Nyang tapiléh jinoe lé geutanyoe, nyang tatôb lé geutanyoe, kemudian tamita ureueng untuk tôb gobnyan. Kan? Watèe geuék gobnyan, tanyoe phon kheun nyang hana paih gobnyan. Cit kalon. Cit ka lagèe nyan. Dari jameun keu jameun lagèe nyan hana nyang paih. Soe na paih? Taék tanyoe leubeh lom. Ya kan? Maka ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lakèe nyan, tameulakèe nyan beusesuai keuadaan. Contoh lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyoe, supaya peugah muphom. Talakèe aneuk bagi ureueng nyang kana inong. Lakèe aneuk bagi ureueng nyang kana lakoe. Bèk nyang hana lakoe lakèe aneuk. Tanyoe hana lakoe lakèe aneuk, mampu Allah geujok peu han? Mampu. Siti Maryam tak ada suami, melahirkan Nabi Isa. Tapi hana geujok pakon sayang Tuhan keu tanyoe. Allah nanggu beuna aneuk, saboh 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 takheun. Geulubuk. Raya pruet. Hamil tanyoe, beungoh singoh ban tateubiet ka ijo mata gok tanyoe. Pajan mai mubuet si inong. Nyan dub inong keunong kheun. Mam tanyoe agam peue lam? Allah nanggu beuna aneuk, saboh beuna aneuk, saboh beuna aneuk, saboh beuna geulubuk. Beungoh ban tateubiet ka ha. Ék seulamat nyoe. Ipoto ata sagoe nyoe. Laki-laki beranak ai geuni. Ya kan? Kau hana mampu. Tapi beusesuai ngon keuadaan tanyoe tameulakèe bak Allah Taala. Ha, geuh nyan jih. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah yo, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe tameudoa, dak jeuet gumpa nyoe bèk jadeh. Ya Allah ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, ya Allah, lôn ban lôn meutunangan lagèe nyan. Nyang ban-ban tunangan. Allah ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, cuco lôn ubit that mantong. Allah ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, nyoe ban lheueh pula padi. Ni peue nyang jeuet lakèe jadeh? Kan? Bèk tapreh meujamaah doa nyan. Kiban cit, pajan mantong tanyoe tameudoa ju. Na tanyoe aneuk ureueng Aceh nyang tem meudoa ban saboh Aceh nyoe ibu sijuta droe umpama tanyoe di Aceh, ataukah padit nyoe bai sekian ratus ribu orang, sekian ratus ribu doa setiap malamnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ngon doa nyoe keuh peue nyang ka teutuléh dalam Lauhul Mahfuz bisa saja berubah. Nyang hana bisa berubah pat fi ilmil qadim, di dalam azali Allah Taala. Meunan, meunyoe ka geugaréh lé Allah Taala umpama jih di Lauhul Mahfuz, nyoe tanggal pulan, uroe pulan gumpa di Aceh, tanyoe na tameudoa, meudoa, meudoa, meudoa sabe, nyoe mantong bisa geusampôh lé Allah, geucancel lé Allah Taala. Pakon? Nyang di Lauhul Mahfuz masih bisa dihapus. Masih bisa diotak-atik, sementara nyang hana bisa otak-atik fi ilmil qadim, yaitu dalam ilmu azali Allah Taala, dalam azali Allah Taala. Geuh nyan. Doa ju jih, doa, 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 doa. Seubeutôi jih Islam geupeurunoe tanyoe cit doa sabe-sabe. Jok kalon. Segala lini doa. Sigohlom pajoh bu doa. Lheueh pajoh bu, tamong masjid, lheueh tamong, teubiet masjid, tamong WC doa, teubiet WC doa, tamong lam kama doa, teubiet lam kama doa, pajoh bu doa, JI doa, dumpeue doa. Doa mandum. Cuba kalon. Doa mandum. Seubeutôi jih doa bèk tapeuleukang ngon keuhidupan tanyoe uroe-uroe, bang. Puncak penghambaan seseorang hamba terhadap Sang Penciptanya, nyang keuh watèe meudoa nyan. Sabab watèe teungoh tameudoa nyoe keuh bang teurasa bahwa tanyoe sidroe hamba nyang dhaif, nyang lemah, nyang tak mampu. Tapi Allah Maha Kuasa. Maka puncak penghambaan seseorang yaitu kepada Sang Khalik, yaitu ketika dia berdoa kepada Sang Penciptanya sendiri. Maka meudoa, meudoa. Ilôn ka hék meudoa, Teungku, hana geujok-jok lé Allah Taala, lé hana seunang Tuhan keu lôn, Teungku, pakon hana geujok, pakon hana geujok, Teungku, hana seunang Tuhan keu lôn. Geuh nyoe kakak. Iji kon meunyoe keumauan batin tanyoe abang adék lôn tuan ban bandum hana geujok lé Allah Taala, bukan maknanya Allah hana sayang keu tanyoe. Watèe hana geujok nyan keuh Allah teungoh sayang keu tanyoe. Watèe hana geujok nyan. Sabab bèk tapike enteuk meunyoe hana geujok lé Allah Taala nyan hana sayang kon. Contoh sama lagèe nyoe, lagèe nyoe. Aneuk tanyoe ban tamat TK mantong ilakèe sepeda listrik. Ban tamong TK ilakèe sepeda listrik. Tanyoe péng na. Mak bloe sepeda listrik saboh, Mak. Tapi teuingat tanyoe, Bang. Watée takeuneuk bloe, nyoe meunyoe lôn bloe keu aneuëk lôn sepeda listrik, takot lôn ipiôh lam dapu gob. Takot lôn teuk iyup ban moto gob. Hai kutanggong singoh, sayang lôn keu jih. Hana tabloe, hana tabloe keu aneuëk sepeda listrik karena teuingat keunoe bunoe. Tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuëk na sayang ureuëng chik keu aneuëk watée nyan? Han. Contoh laén, jeuet mangat. Nyoe biasa contoh. Nyoe contoh laén peue tapeugah contoh. Nyoe tapeutaba ka hana ma contoh. Alah contoh biasa noh hai kuteumikir deh teungoh malam. Gana pikiran lôn. Nyoe. Tanyoe na bak keunundong muyueb atawa bak mangga muyueb ikeue rumoh, bak mamplam muyueb ikeue rumoh. Muyueb, muyueb, mi cit ateueh mai meu'en. Aneuëk miet cit ék-ék ateueh nyan. Nah. Ya Allah. Alah, dah ya. Jadi, tanyoe taduek bak teras, takalon tulo imé naleueng keunan. Imé ju naleueng keunan dua ngon lakoe. Takalon iboh umpung lé tulo di ateueh bak nyan. Tulo turi, tulo, tulo, turi, tulo, tulo, tulo. Tulur. Turi. Tu hana turi tulo, hana cit payah, payah cit. Turi tulo. Oh, kok nyangke, tulo. Takalon beungoh imé dua neuk lé, luho di imé dua neuk lé, krek imé. Karak le biôh teuh, ka kana ka rayeuk umpung ipeugöt. Teuingat tanyoe, ya Allah, nyoe meunyoe tapeudiyeu jipeugöt umpung inoe hana seulamat aneuëk jih. Hana seulamat aneuëk jih. Meunyoe ka imé aneuëk bisa mantong iék mi keunan icok aneuëk jih pajoh. Meunyoe hana aneuëk mi, meunyoe hana mi aneuëk miet tukang cok. Tacok umpung cicém nyan, taloh. Tujuan tanyoe peue? Supaya ipeugöt laén bak teumpat laén lé cicém nyan supaya seulamat aneuëk jih. Watée taloh umpung cicém watée nyan, tanda sayang peue tanda benci? Sayang. Tapi bak cicém na sayang tanyoe keu jih? Han. Watée ikalon lé cicém teungoh imé umpung teungoh taloh mak dua-dua i. Hui, meugeulanteu dak buet i. Meujahanam dinong ah. Ha, ya? Pakon? Karena jih ipike untuk umpung, umpung, umpung dan ipike. Kalau seandainya tulo item seumike biôk mantong item seumike. Kon beungéh jih watée nyan. Keu tanyoe geuloh, peucit terima kasih. Terima kasih tulo. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Tuhan, bang. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Allah. Meunyoe peue nyang talakée hana geujok tatem seumike biôh ateueh takdir yang terbaik untuk kita, terima kasih kita kepada Allah. Bukan marah. Cuman tanyoe le nyang beungéh weueh até tanyoe keu Tuhan. Pakon? Karena tanyoe lagée tulo. Hana seumike. Nyang mana gong mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki aneuk lôn, mudah rezeki meuleunte lôn, takheun. Hana mudah-mudah, dari lé tsunami dah meudoa, rab tsunami lom. Hana cit mudah-mudah. Katanya kailak nyoe duek, tameulakée bak Allah Taala, na cit geujok lé Allah Taala. Keunan meulakée lom. Hei, hana geujok lé Allah Taala nyang terbaik bagi tanyoe. Pakon? Soe teupeue dalam ileumé Allah Taala. Meunyoe geujok raseuki keu tanyoe lé Allah Taala, kaya tanyoe, iék pancuri, ikoh takue mandum. Allah geuteupeue. Leubeh gét gasien daripada putôh takue. Artinya, geuhnyan jih. Kemudian yang kedua, watée lakée mudah raseuki nyan ibu bapak, bék teubayang tanyoe raseuki nyan péng, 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 péng mantong. Ingat, inoe keu sering terjebak. Péng, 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 nyan keuh raseuki. Kon raseuki nyan kon péng mantong. Péng raseuki, setiap raseuki gohlom teuntée péng. Sehat raseuki. Aneuk raseuki, inong raseuki, lakoe raseuki, pangkat dan jabatan rezeki, ilmu rezeki. Kadang talakée mudah raseuki hana geujok péng, sehat badan. Mangat tanyoe. Keupeue taék Pajero Sport, watée tajak bak acara khanduri pajoh bu ngon keureupuk. Hanjeuet pajoh sapeue? Daging asam urat, kolesterol. Pajoh sie kaméng darah tinggi. Sop asam urat. Pajoh keu bu ngon keureupuk. Pajero Sport taék meukeupeu. Itanyoe ngon Vario tuha tajak, asap ka lagée asap keureuta apui. Trok bak undangan lagée nyoe pingan, lagée nyoe. Hayut goe kalon. Dumpeue tapeusaho keunan. Rata plasmana nyan tacok. Keureupuk tacok keunan, keumudian gadu-gadu tapeuduek keunan, urap tapeumanoe keunan, unsop taru ateueh nyan, keumudian manok goreng di ateueh nyan tapancang. Ka lagèe tiang bendera ai. Nyan kan? Na ipeutaba lom daging bak kuali, bak beulangong. Kak, kak, kuah beulangong, kak, bèk lé cok pingan laén, hai teuh lé teumpat nyoe. Igob kadang-kadang ka hayut ikalon. Mak kiban cara ipajoh, dan cit ka sép peungalaman di bidang nyan. Biôk-biôk takurek kuah dari yup nah. Tareuloh biôk-biôk, abéh cit. Dum na mangat. Bèk awak nyoe pike ureueng nyang ka kaya-kaya geujôh hareuta lé Allah Taala trok bak teungeut mangat gohlom teuntèe. Ramé awak nyan nyang hana mangat teungeut. Poh 8, poh 12 gohlom teuntèe teupet mata. Na mak meng nyang gohlom damai nyoe, kemudian jago tang mak saja gohlom damai lom beku ka utak, kemudian bak di rumoh jih gohlom habéh itôp cit lé awak nyan. Kemudian nyoe anu gohlom habéh peureulèe. Nyoe jumatan tang jih masalah ngon tanoh bak binéh nyan, nyoe kiban cara ngon soe tatamong. Nyoe habéh. Itanyoe, cit kalon. Gohlom taéh cit ka meurujoh-rujoh i babah bantai nan. Gohlom taéh. Dub nan mangat peurasaan tanyoe. Ya kan? Mangat. Oh, bèk awak nyoe pike nikmat teungeut bisa tabloe, kak, bang. Han. Hana. Khusus keu ureueng-ureueng nyang teunang pikiran tu nyang mangat teungeut. Ureueng meunyoe mangat teungeut, mangat pikiran hi. Na ga ureueng bak lheueh mupake ngon inong, teungku, mangat teungeut, teungku, ka batat pikiran hi. Gai. Teungeut hana pat tabloe. Sama lagèe keumawe kon na bak itarek phon lé eungkôt na, nyan hana ipeubloe bak keudè. Maka ureueng pungo keu kawét nyang keunan. Ah, mak. Oke nyan. Ya kan? Bak tarek phon na, peue na ni ha? Nyang keu nyan tarek phon. Oh, inan na. Peti, lagèe nyan. Nyan hana bak keudè nyan. Walaupun ureueng meukat kawé hai teumé nyan. Ureueng meukat kawé hai teumé nyan, kecuali ureueng keumawe. Nah kan? Inan keu galak kau. Keu eungkôt na hana padit. Mak, oh, cit meunyoe na. Nyoe bak piyo jih. Lagèe nyan jih. Makanya abang-abang kakak tuan ban bandum, meulakèe bak Allah Taala, meulakèe bak Allah Taala. Hana geujok sehat. Oh, mangat teungeut tanyoe. Ai lôn teungku kon lakoe lôn teungku hana teungku hana hana teungku jok hana teungku lôn kayém doa-doa lakoe lôn mangat lagèe lakoe si jih peue lakèe na mandum bak lakoe. Mangat jih jak hôi jak ngon moto teungku, kemudian lakoe sigoe-goe untuk imeumeu'en jih ngon aneuk-aneuk jih mangat lé hôi peumeu'en péng na lôn bak dapu keuteumpat. Bèk awak nyoe pike ngon awak nyoe nyang lakoe-lakoe kaya mangat that udép ih. Tanyong. Ci tanyong. Mangat udép han. Nyang meunyoe poh 12 malam lakoe gohlom iwoe na iéh. Han. Peulom meunyoe WA maté. Bak aneuk itanyong, padahai peue tanyong bak aneuk, aneuk cit sajan jih. Ho ayah kah lé neuk. WA maté, mampak kuteupat mak ilôn kok inoe bunoe kon. Hana mangat teungeut. Ngon ka iteubiet beungoh keunong kacamata Ray-Ban, sipatu meukilat, bajèe u dalam keunong CRP saboh. Oh ya Allah ya Karim. Teubiet poh 12 gohlom iwoe, meupikiran inong. Janda toh meusangkot di. Hanya itanyoe lakoe tanyoe keunong Supra, tudong ban ka putôh sikan. Lhèe uroe hana iwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Makin mangat teungeut. Meuteuringat han, iwoe, iwoe han bak bèk keudeh. Meugampông sidroe noe lôn mubalek mata galak keu jih, galak laén cit ka han keu jih. Aya. Mangat teungeut tanyoe. Lagèe nyan jih. Jadi makna jih kon, apa yang diberikan oleh Allah di sebalik semua itu, itu adalah yaitu yang terbaik bagi kita. Lagèe nyan. Dan tanyoe meunyoe ureueng geubi kurang mampu lé Allah Taala, glah tanyoe di pengadilan Allah teungoh mangat. Hana le dak peue geutanyong lé malaikat, ma peue geutanyong cit hana. Padit boh rumoh? Saboh malaikat. Pat cok péng? Jok bantuan lé keuchik malaikat. Tanoh padit bloe? Tanoh pih seudeukah gob. Dapu? Trok maté hana pat dapu. Kanot? Kanot ijok cit dasa. Pih hana sapeue na? Mapat. Udép asa kana nyoe inan. Jak u meuseujid? Nyoe mah, tajak, mana bagi tajak, cak ni. Ni mangat. Peubuet meutani. Catok bak cok, jok lé awak nyoe. Parang, iseudeukah cit. Apa? Peue? Pat lom. Peue nyang meusti geutanyoe lé malaikat? Ka lheueh dak peue geutanyoe, dak tasot-sot ndong, ka tamong lam syeuruga deh. Nyek-nyek dak kan? Gitu kan? Ayo, peue nyoe? Mangat dah deh. Tapi nyang ureueng nyang kaya treb, nyang paleng treb singoh geuhuköm, geuetong lé Allah Taala, Nabi Sulaiman alaihissalam. Kalau nabi nyang paleng treb geuetong, Nabi Sulaiman alaihissalam, banyak sekali hartanya. Maka ureueng kaya singoh meunyeusai meumita le watèe trok u akhirat, meutapih-tapih, meulapoh-lapoh deh. Lagèe nyan. Saban lagèe donya cit, mukarat nyoe. Surat tanoh nyoe, surat tanoh jih. Akte nyoe, jual beuli jih, jual beuli nyoe. Kon lagèe nyan jih, sibuk. Idéh singoh lagèe nyan keuh. Inan keuh lapang tanyoe ureueng gasien singoh. Tapeuék-peuék bulèe mata bak ureueng kaya singoh. Karat, karat. Tapeugah gobnyan hana teungeut malam. Takheun. Beurangkat tanyoe lam syeuruga. Ya kan? Oh, Teungku, berarti tanyoe hanjeuet kaya, Teungku. Kaya-kaya ju. Tanyoe umat Nabi geuyue beukaya. Jangan tertindas kita. Nabi galak cit tanyoe umat Nabi beukaya-kaya, tapi bèk sombong. Nyang ramé lam nuraka, nyoe lakèe meu'ah, bang, lakèe meu'ah. Malam Isra wal Mi'raj nyan kalon lé Nabi nyang ramé lam nuraka ureueng kaya. Nyang ramé lam syeuruga ureueng gasien. Bukon makna jih ureueng kaya hana lam syeuruga. Bukon makna jih teuma ureueng gasien hana lam syeuruga. Dum. Dum. Tapi na sebagian ureueng kaya nyang tamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala nyang pandai mempergunakan hartanya. Sebab meunoe jih, iji kon teumé reda Allah nyoe ibu bapak ngon saboh-saboh amalan kon musti ngon seumayang mandum kon. Kon musti ngon seudeukah mandum kon. Kon musti ngon ureueng nyang seumeubeuet mandum kon. Meunyoe ngon seumeubeuet tamong syeuruga, mandum ureueng seumeubeuet, soe beuet? Kon lagèe nyan? Meunyoe mandum ngon jamaah tamong syeuruga umpama jih, soe nyang teuga keudè? Iji na nyang tamong syeuruga singoh ngon reda Allah, meuteumé reda Allah nyoe ngon teken. Teken soe? Pemimpin-pemimpin. Yang di mana mereka membuat tanda tangan mereka ateueh yang bermanfaat kepada masyarakat mereka. Hana ilakèe sapeue, sebab niet tujuan até jih ék sebagai pemimpin untuk kupeumangat masyarakat lôn. Dak jeuet ngon nyoe beutrok lôn kepada keredaan Allah. Lagèe nyan. Kemudian na nyang singoh nyan tamong lam syeuruga nyan ngon seudeukah-seudeukah. Na nyang tamong lam syeuruga singoh ngon wakaf. Na nyang tamong lam syeuruga meuteumé reda Allah singoh, yaitu ngon ureueng nyang yakin jak jamaah. Na ngon nyang puasa. Lagèe nyan, na nyang maté syahid. Na nyang haji. Ngon nyan jih beda-beda jih. Na nyang jok-jok peutang péng ngon nyan. Jih jok peutang utang dong jih. Jih soe mutang jok ju, soe mutang jok ju. Ngon nyan. Até itunggai mé polisi. Ma ureueng peutang péng Teungku, rayeuk pahala, rayeuk. Ureueng seudeukah ngon ureueng peutang leubeh rayeuk ureueng peutang. Malam Isra wal Mi'raj kon nyang geubaca lé Nabi. Ureueng peutang geubalah lé Allah 17 kali lipat. Nyang seudeukah geubalah 10. Sampai geutanyong lé Nabi bak Jibril. "Jibril, nyoe na meubalek Jibril nyoe?" Kata meunyoe seudeukah jih 17 kan, kon peulaén dah seudeukah, meunyoe seudeukah kon hana ipulang lé péng. Nyoe meunyoe teukeudi umpama jih mutang 17, nyoe péng dipulang, jih rayeuk pahala. Geuh nyoe Muhammad. Pakon Muhammad rayeuk ureueng peutang péng dibandingkan ureueng meuseudeukah, pakon? Karena ureueng peutang péng gob laén jak lakèe mutang hana dilakèe mutang meunyoe hana peureulèe. Teuntèe watèe that-that peureulèe baru lakèe mutang, maka soe bantu ureueng nyang teungoh peureulèe rayeuk pahala. Beda ngon ureueng lakèe seudeukah. Rukok mil. Lai po nyoe, lai mek nyoe. Ngah miok, gini, ngah miok, gini. Iji cit kana, tapi seudeukah lakèe. Hana butuh dah. Lagèe nyan. Geuh nyan Jibril. Berarti rayeuk pahala, rayeuk pahala ureueng peutang. Kai bang-bang lom nyoe na péng, nyoe na ureueng lakèe mutang, jok ju. Tapi kalon-kalon cit na glu lagèe ilèe peuhan. Eh kan? Bèk enteuk talakèe péng, maknanya leumiek takue lagèe takue iték ansai. Meusujud-sujud keu lagèe nyan. Watèe tatunggai utang parang di asah. Manyang mangat peue kong geulanteue beuitak jih. Itanyoe nyang ka itok ipeutang lé gob beuingat. Igob ka ibantu tanyoe dipeutang. Watèe trok jatah bayeue, bayeue. Bayeue. Bèk plueng. Bèk meuinanya buet. Nyoe bang sibuleuen. Oke. Trok sibuleuen hana péng Teungku, jak rumoh gobnyan. Bang, ka lheueh ku-useuha, bang, hana péng, bang, sibuleuen nyoe, bang. Bang, boh watèe, bang, meuluwa uroe teuk jeuet. Jeuet. Wa uroe teuk hana, balek lom. Hana, bang. Ajan cit, wa uroe neuk. Jeuet. Wa uroe teuk hana, balek lom. Nyan jih, peugah nyoe hana, hana, peue hana, kreueh batèe bisa tapéh, kreueh hana pat tacok. Bèk enteuk utang hana tabayeue, tapeugah hana, Honda barô ju. Nyan hana bisa lagèe nyan. Nyoe kadang-kadang kon lagèe nyan, lheueh mutang hana ibayeue, hana meurumpok, tanyoe meurumpok ngon jih ka malèe tanyoe. Ka payah tanyoe makanan ho laén. Pura-pura hana iteupeue ju. Lhèe 'oh lhèe han. Ya kan? Bèk lagèe nyan jih. Meunyoe gob ka dibantu tanyoe dek ipu utang, ilah daya minta bantu, bayeue utang. Singoh dek lakèe jok lom. Desya tanyoe hana gob seunang geutanyoe. Nyan. Nyoe kreueh urat takue jih ngon urat takue bui di tatunggèe. Anci jih tanyoe nyan. Mai lôn hana péng kiban kupeu-utang teungku, meunyoe na ureueng lakèe péng sijuta hana péng lôn teungku kiban. Meunyoe hana péng sijuta jok moto. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam bang, bang pinjam péng sijuta siat bang, oh mak dek bang péng sijuta trok jinoe hantom bang kalon lom. Mai moto na nyoe meunyoe jeuet kacok keunoe. Oh jeuet cit bang moto kuat minta ho laén mah jeuet kajak ju keunoe. Pajan ka bayeue. Nyoe insya Allah hana trép bang tonton ukeue bayeue. Nyan jeuet cit hana masalah. Bak tu ukeue hana trép lé. Dua buleuen. Nyan jeuet. Oh, meu-500 hana teungku kiban teungku cit hana péng. Manjou péng mutang péng 2 juta bang peureulèe that péng. Kajak ju rumoh bang. Tanyoe péng sineuk hana. Cok péng 20 ribèe ngon bloe rukok, oh, jok bak jih. Nyoe nyang na péng, nyoe hana bang putang kajak ikah. Ngon pasoe minyeuk Honda kajak keunoe. Ngon pasoe minyeuk Honda kawoe. Ikah 2 juta ka lakèe bang 100 hantom makalon lé péng jinoe. Jra bang jinoe. Jok. Péng meu-20 hana paki. Kiban. Boh kupi dong. Nyoe duek ju. Aja kupi lé, masalah péng tak tapike. Kong kah nong peureulèe péng, bang peureulèe péng cit trok jinoe hana umpat péng lom. Péng teungku kupi pih hana. Meunyoe kupi hana, oh anco dak udép. Di awak mutang pih hana deuh nyang laén. Meunyoe kupi hana, mè ju likot moh. Peudeuh-peudeuh ju blang bak jih. Nyoe keuh nyoe ata gob, ata tanyoe miyueb tan. Ibang teungoh makalon-kalon nyoe keuh jinoe. Bang peureulèe péng 500 ribèe, kon 2 juta. Ibang 500 bang peureulèe bak umong toh bang lakèe 500. Nyang keunoe bang peuteunang até. Lagèe nyan dah jih. Peuteunang-peuteunang até kok tau. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Saidina Ali geuéh di teumpat éh watèe nyan, kemudian lheueh nyan Ali buet apa untuk ban bandum. Lewat Nabi ngon Abu Bakar, tamong ureueng kafé keunoe u dalam. Ban ditarek ija limbot, untông itarek, meunyoe itak ju cit Ali keunoe. Meunan ditarek ija limbot, kalon Ali. Ureueng kafé watèe nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali, Umar. Nyan dua nyang paleng yo. Sabab pakon? Umar nyoe meunyoe ka kupeugah, geupeugah kutampa, nyan hana geupreh singoh beungoh. Kutampa, pa abéh, miang gob anco. Ngoh-ngoh buet ju tiga. Kuhamok ka, mok abéh, gob ka meulinteung nan. Kon lagèe tanyoe, tampa kah, tampa kah, kutampa kah, nanti kutumbok kah, kutampa kah, nanti. Nyan surot ju, surot ju. Kan? Raya ok. Ok nyoe. Ha kan? Itanyoe tabeurak beuhe ngon gob karena ramé ureueng, ujoe dua-dua. Ingat itu. Nyan, bak peukan reman tanyoe karena ramé ureueng, ramé ureueng peubeulah teuk. Nyan rayeuk tu tanyoe, mak kah, nek kah, yah kah, mak kah, nek kah, yah kah. Nyan ramé ureueng. Ujoe dua-dua meukaleueng tanyoe. Nyan kan? Nah, nyan. Ali, Ali. Ali ureueng peudong mat peudong Zulfakar peue? Nyoe meunyoe inoe geudong Saidina Ali, meunyoe geutayang sigoe, nyoe nyang yub-yub nyoe habéh mandum. Ulèe-ulèe, meuulèe-ulèe ju ulèe, na deungon piléh ulèe tanyoe. Ngon peudong Zulfakar. Tapi, han yo, lagèe nyan itarek ija limbot, beukalon watèe ikalon Ali, Ali pih jibli mata, geubli mata lagèe nyoe. Watèe bak teumpat éh na geuteungeut, ma peue teungeut, peudeueng i luwa, peue dak éh. Lagèe nyan dari bang kalon, "Oi, Ali," kheun awak nyan. Kon Muhammad teubiet ikheun. "Ali." Peue kheun Ali? Kon li nyan jih li, kon peulaén dah bunoe kon kamoe pike Muhammad. Meunyoe Muhammad pakon? Aneuk pakon jih, aneuk pakon jih. Peugah bak ngon lah, ka teubiet, ka teubiet ju, ka teubiet ju Ali, ya. Meunyoe teukeudi trép tanyoe induk pisah ulèe ngon badan nyoe ka teubiet, ka teubiet. Eh kan? Ali, Umar juga demikian. Maka yang paling yo awak nyan dua, Ali, Umar. Yang paling seugan tu Abu Bakar ngon Utsman. Pakon dermawan. Meunyoe na umpamanya, umpama, umpama. Meunyoe awak-awak aneuk-aneuk muda kafir Quraisy watèe meu'en poli, keuneuk meu'en poli, lomba poli, nyan lakèe sumbangan di gampông. Nyan meunyoe trok bak Abu Bakar, padit peureulèe na péng. Nyoe Abu Bakar kamoe meu'en poli, keuneuk tandeng meu'en poli. Umpama, hana meu'en poli jameun. Meu'en poli, kamoe peureulèe dana. Padit peureulèe péng? 10 juta. Nyang ka na? 700 ribèe. Ah, nyoe pat 3 juta 300 teuk. Bèk lakèe lé. Ho laén. Cok. Ma meunyoe lagèe nyoe ureueng han taseugan. Nyoe kamoe keuneuk masak kaméng sigoe, kacok unta, kasi unta, bèk lé kaméng. Nyoe lagèe nyoe ureueng han taseugan. Di Saidina Umar, teuga nyan. Saidina Umar nyoe bang kon, adek, beliau nyoe pemenang main gulat. Gulat turi. Smackdown. Ha, geuh nyan. Main gunci-gunci lagèe Khabib, lagèe Khabib. Geuh nyan. Meunyoe bebe badan lôn gohlom seumek, idon abéh. Meunyoe bebe lôn. Hana trép. Tapi Saidina Umar, ya kan? Sahabat laén watèe keuneuk jak hijrah, musom-musom. Nyoe hana bisa tajak rot Peunayong, payah tajak rot déh, sabab awaknyan ramé that dong inan, payah tajak rot likot moh. Saidina Umar kon lagèe nyan, enteuk malam keuneuk hijrah, uroe nyoe keulileng ju gampông ilèe. Pat na iduek-duek meutumpôk ureueng kafé agam-agam nyan ipeugah ju. Enteuk malam Umar keuneuk hijrah u Madinah. Soe di antara awak nyoe nyang kira-kira keuneuk pisah ulèe ngon badan? Keuneuk aneuk yatim di rumoh, janda peurumoh, preh Umar di likot gunong nyan, sabab Umar rot na ijak enteuk malam. Awak nyang deungoe item jak. Teungoh ijieb kupi, tabeue nyum kupi bai deungoe nyang kheun Saidina Umar. Isah ju bangon ikèe han kuteubiet. Bak meunyoe Umar trok buet enteuk. Nyan tu. Akai Saidina Umar nyoe kan ureueng biasa Saidina Umar. Tersebarnya luas Islam, terang-terangan tersebar Islam, itu ketika Umar itu memeluk agama Islam. Kan Umar yang ide Saidina Umar nyan untuk menerangkan Islam secara terang-terangan nyan. "Ya Rasulullah, nyak ulôn Umar. Bukankah nyang tamé nyoe ya Rasulullah agama, nyang tamé nyoe agama nyang beutôi ya Rasulullah?" "Bala ya Umar, benar ya Umar, beutôi ya Umar." "Man kalau tanyoe ateueh jalan nyang beutôi ya Rasulullah, peue ya?" "Meukeue-keue ju. Lôn ikeue." Rasul tukang kheun, "Lôn ikeue." Soe kaleueng putôh. Ngon Saidina Umar. Abu Lahab seugan ngon Saidina Umar. Abu Lahab ka tuha biôh, Saidina Umar muda. Apa? Sigoe haya abéh. Ramé nyang takot. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nyoe ibu bapak tapeugöt khanuri Maulud nyoe tanda cinta kita kepada Rasulullah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mungkin kadang nyoe cuplikan kecil ibu bapak yang dapat lôn tuan sampaikan 2 jam lebih kurang. Berarti selama dakwah ibu bapak ya, Maulud nyoe yang paling trép malam nyoe. Hom lé pakon. Lé hana ibi woe lé keuchik bunoe. Sebab pak keuchik nyang na ikheun bak lôn bunoe, meunyoe bunoe kheun nyoe. Nyoe bèk sijeuem tunggu, sijeuem seungoh ka jeuet. Trok lôn keunan meutamah siteungoh jeuem lé trok nyang keunoe. Geupeugah 2 jeuem. Belom kusaba dong. Mata nyoe pi inoe kiban tapeugah jih. Tik mah na teupah dawoe. Ka bak keuchik lagèe janji, 2 jeuem, 2 jeuem. Di pat na silap, tapi hati nyoe lakèe meu'ah bak gata. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biôn tawoe jua na peutakarat di gapoh teungoh 12 ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina li jaddatina li ustazina wa li masyaikhina li jiranina li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah. Biôk lé. Alhamdulillah, ibu bapak, sumbangan tanyoe malam nyoe berjumlah 3.527.500, na cit 500 hau. Nyoe, oh. Dah. Oke, 500, 500 lah. 3.527.500. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang jok seudeukah malam nyoe, beuneupeusaho singoh ngon Rasulullah dalam surganya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok beuneupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.